Shona un problema tékniko, pero nos ta on back na momentunan aki. Mi ker akordá bo tambe riba laboratorio familiar pasobra ora bo ke tèst bo sanger, bo tin ku bai na laboratorio familiar pasobra ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Yama nan pa kualke informashon na 583 14 15. Tambe mi ker akordá bo riba Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e kasino ku tur hende ta bishitá den kurason di playa. Hunga bo jackpot, hunga bo wega di mesa na Wind Creek Crystal y Seaport Casino. De Olde Molen ta warda riba bo, De Olde Molen ta warda riba bo awe te ku tres or di mardugá, den wikènt te ku sinku or, seis or, pa bo bin gosa di e ambiente i disfrutá di e dushi kushina ku nan tin habrí einan. Tambe Birkenstock, Birkenstock Store, tei pa bo ku e sandal i i tambe slòfnan konfortabel, e klásikonan di Birkenstock, e Finn Comfort, e Hush Puppies, tur tei. Schuin tegenover di Citgo Boulevard ta kaminda bo ta haya e pakus di Birkenstock Store. I tambe Backstage Salon den Dòkter Henriquezstraat ta kla pa yuda bo ku e manicure, pedicure, massage, facial, tur esei nan por hasi pa bo na e Birkenstock Store i Backstage. La Moderna pakus di pueblo, paña pa henter famia, ta na La Moderna bo ta haye. Pasa un rato Benchi Pik mes lo atende ku bo pa bo bisti bo yu ku un tremendo paña Pa Primera Santa Comunion. E dianan cu ta sigui, bo yu ta bon bistí tambe den misa i abo tambe cu bo camisa cu bo dashi nechi cu bo carson i bo sapato. Sapato pa mucha tambe nos tin pa bo na La Moderna. Bishita nos un rato. Do It Center tambe ta habrí. Do It Center ta habrí! E ta keda na Sabaneta, na Camacuri i Super Do It Center na Shaba. Bo ta bai haci trabounan Di koriente na kas, un box, bo ta rek un pida kamber, bo mester instalashon di koriente etc. Tur material nos tin pa bo aya na Do It Center. Nos ta warda riba bo i Super Do It Center tin supermerkado, fruta, berdura, delaste un kos nos tin pa bo aya na Super Do It Center. Bo komestiblesnan ta warda riba bo. I laga nos kontinuá kaminda nos keda kòrda bo tambe Aruba. Ariba kampion ku tin bo filete di tuna sabroso, filete de tuna, e wan stek ke kabes pa bo traha un bon sopi sabroso. Tambe bo ta haya bo piská di plato, piská kòrá di plato, bo mulato, bo mulato tambe tei mochi di mulato i piská kòrá di plato. Yega na kampion bo siboyo pika temperá. I tambe bo banana pa bo hasa. Mainta tren pan, bo pastechi ku bo kroket, bo hamburger i bo hamanek. No lubidá riba e pan dushi ke drigidèk. Tur tei na Kampion Self Service ku ta warda ariba bo. I nos ta kuminsá ku e promé informashon. Nos tin un notisia tristu ku a yega na nos mesa di redakshon. Ta asina aki ku nos a informashon ku nos amigo Dodo Faro, e toro di Bobali, a bai sosegá. Dodo Faro, algun dia pasá, a kumpli aña. El a kuminsá haya un poko komplikashon ku su salud. El a kuminsá haya poko komplikashon ku su salud algun dia pasá. I i den e kaso aki asta nan a pone un fiesta p'e. Nan a pone un fiesta p'e. Benny, wak bo app. Nan a pone un fiesta hasta. El a bai, el a bai riba krusero, el a haya poko komplikashon ku su salud durante un biahe i nan a bin purá kuné Aruba i despues dje nan el a keda riba kama e tempu e tabata hopi malu, el a el a i Dodo ta un hòmber fuerte, hopi fuerte i el a keda, el a survive tur loke el a haya, pero e no a keda bon mas. Anto el a poko a poko tòg su salud a kuminsá bai atras, e ta na riba kama i despues di un lucha largu awe mainta Dodo Faro a bai sosegá. E ta biba net dilanti vèlt di Bobali. Ta un hòmber ku ta gusta dominó, ta un hòmber ku ta kere den su timnan di nòrt di Bobali i E ta un hòmber ku ta stima kore su bròmber, su motorcycle, su Harley Davidson. Poko tempu ainda el a kore ku un señora di un edat haltu tambe, dal un buelta kuné, pasobra e señora semper ta tin un soño di dal un buelta riba un Harley Davidson. I el a bai ku Dodo dal un buelta. Hasta nos mes a grab'é, nos mes a hasi notis di dje i awe si den ora di mainta Dodo Faro bai sosegá na edat di 92 aña. Di parti di Enfoke, pasobra ta un fiel oyente di Enfoke, e famia tambe ta fiel oyente di Enfoke i tambe Headlines Group i nos kompania tambe Radio Boguia, nos kier deseá famianan hopi forsa i ku Dodo Faro su alma sosegá. Un gran amigo di nos i un fiel cliente tambe di Campeon pasobra ta bai cu su brommer mes tabata bai pa e cumpra su pisca na Campeon Self Service tur ora. Esey ta un noticia cu nos a haya awe den oranan di mainta. E personanan tambe cu ta coriendo riba nos careteranan a constata cu riba e caminda di rotonde di Palm Beach, rotonde di Palm Beach, ban di Wendy's, ban di McDonald's, direccion bin zuid, bin playa, cu men bin direccion Superfood, ta hopi sushi. Berdad, tin bia mi ta pasa riba e caminda ey. Tin hende ku ta bai tira sushi afó òf ku ta kore ku saki sushi. Anto e sushedat aki ta gewoon kai ariba kaminda òf kanti kaminda supla, bo ta haya bòter, bo ta haya saki plèstik ku un kantidat di kos. E usuarionan di karetera i ku ta traha tambe ku turista entre otro i e e outomobilista en general a manda bisa nos si nos por pidi via nos noticiero pa por fabor instancianan of e departamentonan of e ploegnan concerni por pasa riba e ruta aki entre Wendy's Palm Beach e rotonde direccion Playa bin zuid bin direccion Superfood si nan por ta E nan por tira un bista e banda i hasi e limpiesa nesesario. Kaminda ku banda bai kaminda tin mas hopi sushi ku ta bentá, bòter, sako, etsetera, etsetera. Por fabor, tira un bista. Na Driemasterstraat tambe e rotonde ku tin den Driemasterstraat i banda di Kasi Pueblo, direkshon nòrt, Tambe nan ta pidi si e plugnan por pasa e banda, tira un bista i por fabor dal un limpiá einan pasobra kaminda peatonnan mester kana bo no por kana. Ta yen di yerba, ta manera mondi, Driemasterstraat rotonde bai nort. Si por fix esei, por fabor pa asina e situashon e banda tambe wòrdu reglá. Esei ta algun dje notisianan ku nos kier a trese ya kaba na komienso di nos notisiero. I mientras tanto, ayera ta tin konferensia di prensa di Aruparking, kaminda ku Minister Ursell Arends a tene un konferensia i a splika ariba e parker den playa. Klem ta pasa pa pasado. Aruba esnan ku no sa, e siman ka pasa ei, promé ku dia dos di mei, e situashon no tabata fásil pa ku gobernashon. Ta tin un kos ta kushiná den un waste team ku yama kokolishi. Ta tin problema, asta na dado momento tabata sinti ku un ora pa otro nan por ranka plòk. I tur kos ta mustra Ku e problema di parking tabata un dje motibunan di pa problema den gobièrnu. Pero bo a mira ku na kaminda rais a dobla no na dos, pero na kuater, Patrick. I mi ta bisa bo dikon tambe. Pasobra tur kos tabata kla i i el a wòrdu introdusí tambe ku bo mester kuminsá paga bèk entrando e dos di mei pa parker. Den playa tur vak gel a bira blanco. Y tristo ke por zona, mi kier a bisa bosnan cu e intencion ta ta pasobra si bo no tin sancion, E no ta funciona. E no ta funciona ruman. E no ta funciona. Y mi ta bisa bo djawe tambe cu e no ta bay funciona. Pasobra minister a menciona ayera cu multa yera yera na cas. Con? A base di kiko? E di ku tin hende ta preparando nan mes pa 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 buitengewoon agent van politie. Parce nan pidi por e polis bo. Pa bai yuda nan. Pasobra nan no tin outoridat, nan no por traha but. Awor ruman, Ta ami no sa. polis mester bai. Ai ora ei, e ora ei ken bo ta bai but, Patrick? Pasobra e sistema na Aruba ta ku bo ta, segun ami, bo no ta but outo, bo ta but e chauffeur. Korekto. Awor bisa mi abo ku si ami laga bo bai ku mi outo, bo a parker e malo, abo a parker malo. Nan no a haya abo, nan a haya e outo. Anto nan di ku nan ta manda e but bo adres pa bo paga. E ora ken bo but? Segun mi na. Ami ta yega korte mi ta bisa nan ma shon hues tal fecha ku mi haya but mi ta na Aruba. Ya. E ora kon e kon ta bai. Awor un hende por ta pasobra un hende ku sa mihó ku mi por splika mi si bo bo but un outo. No sa si nan a kambia e lei, o por ta e lei ta eksistí òf nan tin ku bai kambi'é ainda. Pero akinan Minister Ursel Arends a dal un buelta masha grandi me pa e por akomodá mep. Pasobra mep no kier e asuntu di klem i no kier Aruparke pasobra nan a demonisá Aruparke. Mester wak e grabashon ne. Nan a demonisá Aruparke pasobra e tempu ya ta Otmar Oduber a bin kuné di avp. Ku despues nan a kasa ku Otmar te ku nan a diborsiá, te ku nan a pleita. Te ku nan kere ser'é. Te ku nan a pone kachu pa otro, ora nan ke nan ke ser'é. Ke men tur esei a pasa ku Otmar. Otmar a bin ku Aruparking. Anto mep a demonis'é. I despues mep a haña nan ta kasa ku Otmar di nobo. Nan ta bisa, e nos grandinan ta bisa, kachó ku nenga weso, ta weso mes e tin ku kome. Anto nan mester a chup'é, nan mester a bai bèk ku Otmar. Anterior di Aru Parking a keda drei, drei, drei fi na pare a te. Nan sigui ku nema. Awo nan tin ku of sere, manda kuarenta, sinkuenta trahadó kas, kita nan fi trabou, of bo tin ku bo hasi e profitable, pone pone traha. Pasobra tur e tempunan aki trahadónan riba payroll nan por traha. Nan stòp klèm, nan stòp takelwagen, nan stòp tur kos. Anto e kò keda drai no. Dus awor nan tin ku pone bek. Pero awor ku ki kara Evelyn Wever Croes, Glenbert Croes, tur esunnan ka demonisá Aruparking. Ku ki kara bo ta bai topa bo hende? Mi ta ripará e wega no. Awor mi sa si Ursel tin sufisiente kaya politiko. Mi no sa. Pero ora mi mira Solo di Pueblo. E koran di mep. Anke ku ta shen hende ta mira. Ayera, Speed, mi notisia pa bo. Ayera shet ora i media nochi, Solo di Pueblo yega den Chines kaba pa bende pa e koran djawe. Ke men nan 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 shet ora i media nochi, nos no sa mes kiko ta bai ta front page di trempan di awe. Paso shet ora i media ta tardi. Ke men pa e shet ora i mei e koran ta yega Chines ta kuater ora tardi bo mester a print kaba. Pero pa bo mira ku e koran chikitu ei, e papelucho di mep, ta sali ku un atake frontal kontra Raiz i kontra Aruparking. Bo ta mira kinan parkeermeter a bira meskos yoyo. Kobramentu di parkeer na playa, hasta asina si mi por lesa e papi. Bo ta digo asi pa mi por lesa. No, no, ya, mas chikitu. Kobra, ya. Kobramentu di parker na playa a laga sentro di siudat mas bashí ku nunka. Ok, parker meter bira meskos yoyo. Asina mep ta manda un mensahe pa Raiz. Kòrda bon Ursel, Edmond no por skibi ni su nòmber ku hoofdletter, ku men e ta redaktor. E tin ku muri nase di nobo pa un dia e por skibi un artíkulo. Ta hende ta skibi kop'é. Ta fe kokolichi no ta skibi press release skibi artíkulo mand'é e ta copy paste pone den su papelucho ku bo por yama e korant pasobra ora ku bo no ta print mas ku mil eigenlijk ta revista bo ta bo no por ta ni korant bo tin mas like riba bo pagina di facebook ku bo ta bende korant pero e ora ei Ursel abo tin ku komprondé mi amigo Geoffrey ku mep ta hungando bon wega i kaya pasobra por ta nan den minister ta bisa bo no no kolega dal bai push'é. Pero ei tras, nan ta bisa nan PR team, Ey, manda poko bom via nos medianan aliado pa kaba ku Aruparking, pa kaba ku Ursel. Amigo. Nan a aktivá sierto komersiantenan ligá na mep pa aktivá e pone firma kiko bai ko. I tambe nan esaki ta un kontra atake kontra Raiz, no? Benny no ta wak ku bo ta papiando me, bro. E esaki ta un atake kontra Raiz. No, no, mi wak sit kai tei. Spiritu papia pa Dios. E e esaki ta un atake kontra Raiz pasobra esaki ta e konan i ta p'esei nos ta bisa bo. ku den siman ka pasa ei, mientras ku e pueblo ta selebrá Dia di Rei, Dia di Obrero, etsetera. Nan tabata prepará, ke men mep ta prepará un kopa abo, Ursel. Parais. Pasobra nan no por bende Aru Parking, pero tende boso no worry ku Aru Parking, Aru Parking ta un di nan, bo sin yen problema ku boso por bende Nan a Aru bisa ku Parking. ora ku mep drenta gobernashon nan ta eliminá parkeermeter. Awel awo bo sa bin kuné bek. Bo a komprendé? Ke men boso a primintí un ko i boso a demostrá ku boso ta un partido, manera Nelo di Bera siña nos, kampañá ta un kos, Goberná ta otro kos. I i awor ke bos ta pone ku asi ku a kaya lanta bashí, klaro. Klaro. Pasobra awor ke vaknan ta pa kliente. Un trahadó ku ke un trahadó no por para un outo kaminda ke kliente mester yega. Pasobra si kliente yega no tin kaminda di para, e ta bai afó bai bani su kas bai kumpra su kos den un pakus serka di su kas. Hinka esei den boso kabes. By the way, Monche, awoki tin lugar pa boso clientenan di hotel tambe para, tene? Awo tin lugar pa clientenan di boso hotel tambe por para auto. Pasobra boso tin un hotel, boso bo tin parkeer, boso tin parkeervak. Ke men, esei te. Anto e e e nan a manda bis'é, e e mi no sa ken a. A skibi artíkulo i pa bo, e Monche. So, obviamente, manera mi a bisa, abo no por skibi, i mi a bis'é, mi ta bolbe ripitié, Edmond Croes no por skibi ni su nòmber ku hoofdletter, ke men por skibi artíkulo. Pero, ya, einan, wak nan speed, un hende manda bis'é, e esun ku a skibié, e Monche, chèk ku e redaktor, por ta bo ta pag'é, p'esei nan, tur hende bai laga bo, ke men ta fe kokolishi nan ta manehá bo korant. Pero esun ku a skibi artíkulo shushi aki pa kaba ku Ursel, E palabra ta siudat. Ke men aba skibi kuidat. Loke bo a skibi nan ta kuidat. Ke men e redaktor di Solo di Pueblo, you had one job to do, pasobra ora ta front page ta notisia grandi no. Ke men e atenshon Joali ku boso team di PR di mep, ora boso manda artíkulo pa Monche, por fabor un hende mester por hasi spell check. Pa ora boso bai guera ku boso boso partner den koalishon. Si mi ke aki ta guera di nos ku nos. Na Boneiru mi amigonan lo bisa no me no me. Mep ta bringa Pero, rais. pero, pero, eh, pero Bonche, bia pasá ba bisa ku awoki ku nan a habri Kaya Grandi, masha hopi hende den playa ta move. T'esei boso a bisa ku tur dia kaya ta yen pasobra nan a habri Kaya Grandi. Ni auto ta pasa ainda. Ke men bosnan ta beis ta hunga wega ku wega. Loke bo si bos a hasi ta mata negoshinan ku a prepará di infrastruktura pa e tram ku tabata yega na final di kaya. Esei bos a hasi. Mata negoshinan ku tabata ku a traha un infrastruktura pa ora ku e tram baha e hendenan pariba ya nan tabata bende nan kosnan awo. Awo bos a mata nan ful pasobra awo ku e tram ta yega te banda di Daniel Plaza Nan ta Daniel Florida Leo bai bek. Bai bek. Anto Comenzá. Awor bo ke bisa ku ah bo kaya lanta bashi. Klaro! Pasobra e trahadónan awoki tin ku para outo un otro kaminda. Mi ta kontra trahadónan, mi ta bala, mi ta komi, mi ke mi ke boso tur, pero bo tin ku komprondé ku bo tin ku laga lugá Bo para e pa outo dilanti e klientenan. lugá. Dilanti e tienda ta pa kliente. Abo tin ku para mas mas leu. Pero ya. Awo, bo mes sa, nan a manda bisa mi, Moncho ta trahando e hotel. Pasobra manera mep ta na mando, nan ta haña tur kos. Manera mep baha, nan ta perde tur kos. Asina, asina e famia Cruz ta, ta, ta opera. Nan, nan tin track record. Ora mep ta na mando, nan tin tur kos. Ora mep baha, nan ta perde tur kos, pasobra nan tin mal man pa hero. Kòrda bon, Moncho ta un gai ku haya Botika. Botika, V-wagen. Pizza. Pizza, de laatste un permiso. Companie construccion. Pero tin cosnan cu el a haya di gobierno mes. Nunca E ta ta- V-wagen ta di gobierno. Nan a coge nan a bende. Nan a haya e coy e licencia di botica, nan a coge nan a bende. Nan bende, nan a kite FG. Bo. Nan a fraudeer cu AZV. Ta hendenan cu Bosca bos. e radio cu el a haya tempo y mep. Rudy Cruz, que en paz descanse, a coy E antena. antena di Wadi Police, Centrale Post, antena di polis, duna nan por nada pa nan por pone nan radio. Ma pa pa bo comprende e nivel, e nivel di con e cos ta bay. Awoki nan a haña e famia, e erven ey di e Hotel Central, nan ta maneh'é, a bin un guera den famia, por fin nan a cumpr'é. Awor nan a kore bai derchi. Pero bo mes sa, nan mester a kore ku Kramers promé di Warnos Costa. Paso, si Warnos Costa pasa banda di konstrukshon i banda, ta ku bus i ta palm tours di ku bai. Paso, bo mes sa kon e kos ta funshoná. I ta tur dia Moncho me ta para einan. Mi sa kiko e ta bai kontrolá paso mi ta kòrda ku e tabata ni architect, ni ingenieur, ni kontratista. Pero bo mes No, sa. e kontratista, e piloto, e E tin piloto i kontratista. Bo mand'é pa komo shòber, Na ser, bo mand'é komo shòber, li bin un haladó pa bo, pero e ta kontratista. E ta kontratista, p'esei na ser ruman. P'e weganan aki. Pero awor nan ta bezig atrobe paso segun nan kaya grandi tin bira bon, p'esei Moncho ta rabiá. Paso en ke e e parkeermeter en ke nada paso e ta bezig ku su negoshi tras bo ta komprende Ursel bo ta daña free parking. Bo ta daña su negoshi esei ke free parking bo ta komprende no ruman asina kon ta bai anto Pero awor biniendo bek ariba e asuntu ku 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 Ursel a dobla Ursel ku tur respet pa bo bo ke ta dobla asina ei ta mas bo ta muri kere mi lem bisa bo dikon pasobra e manera ku bo introdusi bisa ku no ta bai klem klem ta pa pasado ku tur e konan ei. Eri bo no mester introduci mes. Bo no introduci. Laga e par, laga e par. Pasobra awor bo ta bisa, Laga no, e ta par. bai tin hende bai controla, nan ta manda multa na bo cas. Nan no por, Bo no Ursel. por, ruman. Polis a cabi manda mi kinan bisa mi, hermano, tipo di boet asina na Aruba no ta existi. Well, bo ta wak. E mester ta opgenomen den e ley di trafico pa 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 bo duna proces verbal ta e bestuurder, bestuurster, ta aansprakelijk y no e auto. Na Hulanda e doño di auto ta aansprakelijk, aki na Aruba no pasobra e no ta opgenomen den e ley di trafico. Y pakico bo ta kere ora polis hay un auto mal para, nan ta keda wara e chauffeur mientras cu nan ta pidi takelwagen pa bin takel e auto. Si e chauffeur yega e ta haya su raspa. Of nan ta bay cu e auto, ora e yega e ta haya su raspa. Ta p'esei, si no nan tambe ta haya auto mal pará, nan ta manda un boet p'e na su kas. Pero bo ta esun ku ta ke auto, pasobra mañan bo ta manda e boet na Merka, bo por boet un auto riba kaya, e ta bai p'e doño. Meskos bo ta hür un auto, bo a pasa sin paga tòl, V-wagen, bo a hür un auto na un kompania, anto bo a pasa sin paga tòl, e boet a yega riba bo kuenta. Bo komo ne pasobra nan sa ku tabata ke auto. Abo hür e auto. Pero aki na Aruba bo no por haya auto pará den parkeervak, anto e no a paga parkeermeter, anto bo ta manda un boet pa kas di hende. Esei ta gewoon un storia pa kualke pen bieu. Suave, si. Pa kualke pen bieu. Ora bo ta papia asina aki, Mimi su kurason ta salta bit i nan. El a losi ku palabra kompleto. Amba a bisa pen bieu. E pei aki, mi amigo Ursel, ta di portugues. El a bai, el a bai. E no ta di pen bieu. Esei mi ke splika bo. Son dimi di Paskel. Di Paskel, di Paskel. E di dje ta di portuguesa. Di portugues. Anto, p'esei mi ke splika bo, hermano, ku e wego bo a bisa si no ta pasado multa yega na bo kas e koi bo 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 sa e koi ta ègt ègt pa e hendenan ku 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 na Aruba Por ta falta skol, anto nan ta bai Carbon, Ursel, ciegamente. dos kopo di komprendé. E trahadónan di Aruparking no ta ámtenar. Ke men un persona den sektor privá no por traha un proses verbal, no por traha un multa. Laga nos kuminsá na bisa esei, nos no ta hurista, pero nos no ta dòm ni kens. Nos sa tambe ku pa por traha un proses verbal bo mester ta un ámtenar i somewhere bo mester resortá bou di PG, pasobra si no bo por traha un PV, pasobra bo proces verbal ta bay somewhere na OM, na Ministerio Publico, Y nan ta manda na Procurador General, ta nan ta determina multa. Pero abo mesco tin hende di DVG, di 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 Inspectie di Remedi, DOW, dip, tur, dao, Dimas, tur tin buitengewoon agent van politie, segun mi warda nos cosa tambe, tin un par, asina nan tin mas, pero tin cu bo, nan ta manda un copa PG, OM ta determina multa. Un porta cu den sector priva Bo por traha multa, nan ta bai. Beseme na aeropuerto, nan ta un NV, nan por traha multa. Polis si bo bin for duna bo multa. Pero pa bo komprondé ke koe no ta bai. Keme e trahadó di Arupark ku ta un NV no por traha multa niun hende. Keme bo tin bai pidi polis pa bai kana ku bosnan. Esei ya kaba ta bai ta un parto doloroso. Pa polis bai kana ku boso, pero pa polis duna multa, mi amigo Ursel, e polis mester a konstatá. Pasobra ami ta polis, Speed ta ta traha na Aruparking. Speed no ta ambtenaar. Speed no por bin bisa mi, e ta aki p'e ta traha un but pa Benny. Pasobra ami a mira Benny mal pará, abo traha e but pa Benny. No, e ta traha asina. Awor bo ta bai dies auto ku no a paga parkeermeter. Bo ta bai dies hende keda warda te ora e shofèr yega? Te la bo ta kua polis di para warda pa bo, mi amigo. Kua polis? Bisa mi nomber pa mi bai check. Pasobra e ta niun ta bestié. Ke men e E koki ta un flop. I riba dje, e lei ku bo ta papia di dje. Ku polis por bisa, aha, asaki ta auto online, mi ta traha e but, mi ta mand'é. Aha, bo bo traha riba online, e ta yega, e ta yega te na kompania. Te na kompania ta yega, pasobra e ta riba nòmber di un hende. Ke men e lei ei no tin na Aruba ku bo por traha proces verbal riba number di outo. Pa na Hulanda manera ta bisa tine, otro pais tine, aki no. Ke men e ora ei mi amigo Ursel loke bo a anunsia ayera den bon hulandes nan ta yam'é un dode mus. Bo no a anunsia nada ruman. Nan a nan a lag mep a laga bo pluma pasobra si bo no tin un medida Kaminda bo por sanshoná, anto e un konseho na bo, eliminá Aruba. Lag'e koe manera ke ta. Lag'e pasobra niun hende wòrdu ku bo. Nan E ta bai hari. idea ku bo ker a bin kuné Ta tabata bon. bon. Pero bo no Bon. ta tin wes i lomba polítiko Ba pa hasié. dobla, ruman. Anto, bo sa ki ta pasa, hermano? Papia su malu, papia su bon. Manera den esei si, Otmar, ta dos hende mi konosé asina, Otmar Oduber i Boshy Wever. Nan pone un kos den nan kabes. Nan ta bai p'e. Nan tin wèl di muri den e proseso, hende ta rabia ku nan. Mike por sapateá tempu ayá. Pero nan ta bai p'e. Nan ta keda para pa nan ko. Tur hende rabia, zundra, para pa nan ko. Pero abo a demostrá ku bo ta haña manera hinká bo den awa kayente, bo ta bira mes kote. Ba dissolve. Un por ruman, politico mes di wesi lomba. Si bo ta kere den Aruparking, anto bo tin ku para tras di Aruparking. Pero e forma ku bo sa introduci akinan, kere mi. Si mi skucha aki un siman, un luna, seis luna ku bo sa stop kuné, mi ta keda sorprendí. Pasobra esina aki ta bai funshoná. Niun hende ta bai wòri ku Aruparking. Pa bai haña but despues, no ta wòri, mand'é no, no ta wòri. Pero si bo sa bo ta yega nan ta klem bo of takelwagen ta koy bo auto bai para na Arubus bai busk'é paga 250 mil florin bo kurpa ta koy bo sa bo bo ta para stret pasobra bo sa ke ta kosta bo kartera. Pero bo a mira e minister Ursel Arends ayera a ta den konferensia di prensa i nos tabata presente klaro pa trese esaki pa nos ta pa nos kubrié pa nos tende awo kon el a kambia su ley of su maneho di Aruparken cu tabata pa bin pone ordo pa parkeermento den centro di ciudad, con el a para bira un ley moli moli, moli moli. I ku esaki, konhuntamente ku Raad van Commissaris i tambe ku gerensia, a yega na shete punto kardinal pa loke ta trata herstart di Aruparking i e shete puntonan aki ta diferensiá e Aruparking di awor kinan ku e Aruparking di pasado. I un di nan kardinal ta ku e klèm ta pasa pa pasado. Den e herstart di Aruparking no ta bai tin klèm mas, pero si ta bai tin un handhaving pa loke ta trata e kontrol debido riba esaki i tur persona ku hasi un infrakshon na promé instante lo haya un steker, e di dos infrakshon lo bo haya un kantidat di dia pa bo por paga e but i una bes ku esaki no wòrdu pagá bo lo risibí un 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 overtreding, bo lo risibí un but na bo na bo na bo kas ku asina kinanan bo lo mester paga esaki i una bes ku bo no paga esaki tambe lo kuminsá un proseso di inkaso i e e kobransa i e kostonan di inkaso, inkaso kosten, lo ta pa e persona ku a hasi e overtreding aki tambe. Dus, mi ta ripití, klem ta pasa pa pasado, no lo bai tin klem mas pa loke ta trata Aruparking moving forward. Awor, hermano, bo mes ta papia, e ta bai pa e persona ku a hasi e overtreding ei. Bo a haya hende? Bo no a haya hende. Auto bai. Auto bo haya, bo di e ta bai na su adres. Kon bo sa su adres? Pa e persona ku a hasi overtreding. Awor ama laga Patrick bai ku e auto, mi ta na Aruba, el a para e auto, anto e ta bai pa e persona ku a hasi overtreding. Ami a hasi overtreding, mi ta na Aruba. Bo ta komprondé kiko mi ke men? Bahowon dobla na kuater, ruman. Bo proyekto ta bon, bo tin ku para manda un hòmber i atendé ku Aruparking. Pa bo pa bo a lansa e kos aki dobla na dos, pa dos Ai i no, mei, ai bo no, bin ai ko? no, ai no, bo. E ruman, Sorry. papia ku Mi papia hopi ku no si. Geoffrey Wever wasi por fia bo su lomba. Check si Geoffrey Wever por fia bo su wesi lomba, Ursi. Pasobra bo wesi lomba dobla na kuater, hermano. Bo bo bin ku un ko na mitá mitá, ruman. Bo tin pa Koi bin e ko no kompleto. ta bai traha. Bo sa tin un plan, bo sa tin takelwagen kla, bo sa tin klem kla i bo sa tin e proyekto kla pa ranka sali. I mainta dos i mei a habri tur parkeervak habri pa esnan ku ke paga. Uniko problema ta ku ta tin parkeermeter ku ainda no tabata kla full service pa duna servisio n'e komunidat. Bo wak kon Playa Lanta tur trahadó a zòrg pa mobilisá i hala nan outo un otro kaminda pa esnan ku ke a bin. Awo mañana tur ta par'é bèk pasobra riba raku e gooi ta bai traha. Aruba! E kok ku minister a anunsiá aki e no ta e no ta funshoná. Sorry, e no ta traha. E e e e I nos ta wardando. E koi multa aki no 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 ta no ta. Nos ta wardando ke tu bai riba map. A teki. Nos ta wardando ketu bai riba mep na aña bintikuater di òktober 2015. E tempu ei nan a anunsiá ku Glenbert Croes a bira Ranka bali di mep, Edmond Croes. E ta skibi ku Glenbert Croes a bisa, Ora e gobièrnu di mep sinta tur e klemnan i tur aparato di parkeermeter lo bai huntu ku avp, lo kita tur! Ata nan! Ata nan ei Monche! Monche ta bezig service nan. Nan ta bezig ta service nan, anto bosnan a keda met un mond vol tanden. Mira aki, Rais a bisa boso, hasi loke boso ke! Paso si koki bai abou, nos ta bai abou hunto. Ta kuenta di Rais ta kai, I no? mi ta bisa boso mas leu, si boso no ta move den playa, boso no no sa e nesesidat di e parker vaknan aki. Kereme, boso no sa. Anos ta move den playa, nos ta bai reunion na playa i tur eseinan i nos ta willing pa paga. P'esei nos a paga pa luna. Nos a paga kaba for dos siman pasá. Pa na momento ku dos i mei drenta, nos mester nos a manda papel di seguro, pa e e e e tur e gegevensnan dje outo, nos ID, de laatste un kos nos a manda pa Aruparking, nos a paga y nos a haya nos sticker, etcetera, etcetera. Bo ta comprende? Paso anos si ta reconoce cu ora nos ke bini den playa, bo ke un servicio, bo tin cu paga y bo ta para bo auto. Pero segun par di hende, prome, prome Caya Grandi mester worde habri, Caya Grandi mester worde habri pa asina e, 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 sea mata Caya Grandi, e, e tram. Ok, a habri Caya Grandi, Edmond a kore pone huntu ku e chupadornan di kokolishi ku den den nan media ku ta bende ku amo kaya grandi yena ku hende! Unda e hendenan ta? Awel, e spiritunan. Mas negoshi a sera despues ku boso a habi boso a habi kaya grandi. I awor ke Aru Park atrobe komershantenan ta rabiá. Ken boso no sa mas ki pa hasi ruman. Boso ta bruá. I boso a kohe howon mata Ursel kinan den e proseso. Den e proseso. I nan dobla tambe. Ursel A wòrdu poní riba e mesa di sakrifisio. Pero Ursula no sa ta habo. Nos a bisa bo e koki ta bai bin, pero bo a keda push'é. Anto bo mester sa ku tene ki polítika ta strategia. Kòrda bon, Ursula, polítika ta strategia. I bo mester sa kon bo ta move bo pion, pasobra ora Rais move bai links, mep ta move bai rèks. Ta seta politica. Y awor aki nan ta buscando un forma pa horca bo dobbel seis pa bo, mi ruman. Ta pesey den politica, si bo no tin hueso di lomba, mi ruman, no atende y no bin cu niun maneho. Gewoon keda status quo, keda bon cu tur hende. Pero si bo ke bin cu un maneho, bo mester por para p'e. E koe keda meskos, Ursel. Mane, mane ku bosnan, mane ku bo anunsia aki, ku e ta bai, e, e, esun ku ta, e, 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 nada un kambia. Nada un kambia. Nada di pasa tampoco. Niun hende respet'é. Niun Niun hende hende respet'é, respet'é, pasobra bisa. e multa, no tin hende ku outoridat pa manda e multa aki, e multa ora bo mand'é, bo mester mand'é pa e persona, e no por bai riba outo. Ke men, e koki ta gewoon un ko ku bo no mester a anunsi'é, gewoon bo mester a para duro ku bo proyekto. E motibu ku bo hasié ta pa no sera Aruparking i pa yuda Arubus, pasobra Den e rapòrtnan ku Hulanda traha ku tur e hendenan ku bin wak e situashon, nan a menshoná un par di departamento ku pa nan no tin motibu di eksistensia, pasobra nan no ta generá entrada i nan ta un gasto pa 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 gobièrnu. I Aruparke ta un di nan. I Arubus. Arubus tambe. Anto si bo kier ba bin ku un idea perfekto pa bin introdusí e Aruparking pa kobra, e tabata generá plaka. E tabata paga su gastunan, e tabata paga kubri un par di kos tambe pa Arubus, etcetera. Pero awoki bo mes a mat'é. Dikon? Pasobra pa dobla pa mep. E ora bo no ta un partner den den gobièrnu. Pasobra kada biaha bo ta dobla pa algu, anto bo ta den un problema, ruman. Bo ta den un problema, Ursel. Ku tur respèt pa bo, un apresio pa bo pa bo ku loke bo ta hasi, pero loke bo a hasi kinan ku Aruparking, Ta meskos ku bo no anunsiá nada. Pasobra mañan ken ku ta ta para unda ku ta, den kualke vak, i nada di pasa. Tur kos ta keda meskos manera ke tabata ta. Ora bo un chèns bo tin ku skucha e kanshon di mi amigo di Kòrsou, Hendrik de Windt, ganador di Festival di Tumba, tin un kantika ku yama Sapato. E ta bisa, Bon por papia pa mi, bon ta para den mi sapato. Anto nos a expect di bo Ursel ku bo ta un homber pará den bo sapato. Meskos ku Shomar ta bisa, Señor Presidente, aki nan tin un muhé pará den su sapato. Anyway, awor el a kuminsá kit'é pasobra e sapato ya ke ta ta grita Otmar, e sapato no ta karg'é mas. E sapato ta grita ki tin doló. E sapato tin doló, no e pia, e sapato tin doló. E sapato tin doló. Awor e ta para riba sapato mas, awor ta pia abou. Poko di un hende ta bai zundra mi riba Facebook, pasobra Pakiko nos ta bisa ke e señor ta pia bou, e ta traha hopi ora? Ruman, Parlamento di Aruba ta e organo di mas haltu, bo no ta kana pia bou ei den. Punt uit. Bo ta minister president, bo por ta parlamentario, bo por ta Patrick, bo por ta Speed, ei den ta un lugar respetá. Si abo no ta un hende respetá, bai bo kas. Kla, punt. Mañana bo ta hende ta kana ki bo kamisa habrí. Bo ta komprendé? Mañana abo ta bai misa pia bou? Bo ta hende así bo ta ku respet. Bo ta Anto Parlamento di Aruba bo ke kana pia bou. No, donder op. Awel, bo ta bin ku bo sapato plat. Bin ku bo Pasobra bo sa ke ta un reunion ku bo stan a bisa ku ta un gran debate di mainta te anochi. Awel, e ora bisa un Awel, bo no sapato mester ku bin por ku ne. karga bo. Bisa un sapato spesial pa karga bo. Pero en todo kaso, esei no ta e punto. E punto ta ku Ursula no ta para di un sapato i Ursula ta bisa awor ki e minister ta bisa ku e trahadónan mester bai para un tiki mas leu. E trahadónan para un tiki mas leu pa laga espasio pa cliente. Esei ta e maneho y laga nos scuch'é. Hopi keho di trahadónan den Kaya Grandi nan a apliká, nan a pidi pa haña un permiso komo trahadó, pero aparentemente algun ta pendiente riba un lista di spera. Trahadónan ku hopi biaha ta ku no ta gana sufisiente plaka òf nan ta traha riba un salario mínimo. Ta un tiki difísil pa nan paga binti florin kada dia práktikamente na Aruparking òf algu asina. Kiko ta e solushon e ora ei di e maneho? Para na Arubus, ta ora kohe un tram, si bo traha na Botin ku Duber e ora bo tin ku kohe e tram te na Plaza Daniel Leo, bo tin ku kana ful e pida ei, e hendenan tin ku kambia di trabou. Kiko minister ta pensa? Mi ta kere ku nos ta purba di akomodá tur hende. Nos ta tuma nota ku gran parti di e vergunninghoudersnan ku tin un sosiale tarif ta netamente ta ubiká na na e e área di Arubus. Dus p'esei mes nos ta tuma e desishon konhuntamente ku Raad van Commissaris i ku gerensia ku nos ta dediká e 230 parkeonan aki gratuitamente na tur esunnan ku mester hasi uso di dje. Dus vergunninghoudersnan ku ta tin un sosial tarif manera bo ta bisa ku kisas tin un entrada mínimo, Awor ki nan una bes nan para einan, nan no lo mester paga mas i gran parti di e vergunninghouders-nan einanan tabata e sociaal tarief. Dus di e forma aki nos ta brinda nan espacio na parkeo den un forma gratis i esei ta elimina e peso ku kisas e lo por pone riba nan. Dus esaki ta manera ku nos a zorg pa asina ki nan trese balanse i akomoda tur e personanan ku mester di parkeo den sentro di siudat. Ya, kanamento tin! Bo ta traha na botika Odiber, bo ta dal un hike, bo ta para banda di Arubus y tras nan ya, tras e patio, tras e Aruba Trading. Anto einan bo ta buska un manera bo bo koy un kabei boto ke tram, JP no, paso ta di patio pa Plaza Daniel Leo. Ta einan mei ta yega, paso e mep no ke pa tram kore den Kaya Grandi, so tram di avp segun nan. Segun mi ta pueblo pag'e, pero segun nan ta politik. Awer bo ta kore di Aruba Trading. Te Plaza Daniel Lewi-nan den tram, anto na la lina di muchinan bo ta baha hal'é bai te a final di Kaya Grandi na pia bo yega botico di ber bo bai traha. Esei ta solushon no. Esei ta nan solushon. Awor si bo a laga e tram keda kore at least e trahadornan por a bula den bai bin bai para koe nan auto espe pero awor ba ba eliminá e tram. Ba eliminá tram ba bin ku aru ta bon ta kuantu kopo ke hasi anto ruman? Ta kuantu kopo boso ke hasi pareu? Kada biaha bo ta dobla mas i mas pa mep. So ta mep a demonisá tambe ku Trump habi kaya grandi pasobra e e negoshinan lo bai floresé. Punta nan, bai bai entrevistá nan, punta nan kon lo a floresé. Bai, bai punta nan. Ke men esaki ta e strategia ku aparentemente Ursula no ke wak ainda ku mep ta hungando kuné. Pa kuminsá nan a kita e fondonan di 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 krusero ku tabata bai pa e tram. Dangui a a a a a koe awor el a bisa ke plaka no ta bai mas pa pa e pa e transport pa e minister enkargá ku Ni pa e museo nan. Ni pa museo nada nada ke men e plaka no ta bai di ora un turista yega riba krusero segun mi un dòler pa Algo kabes asina si. tabata bai pa Aruparking òf ta Arutram nan a kit'é. Pasobra esun di no, abo ta abo ta otro minister, otro pais, otro partido, ami ta tene placa. Nan a elimina e placa ey y e placa ey ta bay awoki segun mi, kisas ta pa apa of ta pa otro cos. Ke men esei ta un fondo ku nan a pèrdè. I awor ke bo ta bira, bo ta ha, bo ta bo ta koi e e hasi un kita tres òf dos tersera parti dje ruta di e tram, bai eliminé, pasobra segun bosnan Kaya Grandi mester tráfiko mester pasa pa e negoshinan bende. Esei no sosodé. Bo por konta e outonan ku ta pasa den kaya tur dia. Bo por konta. Despues, awor ku bo kier introdusí Aruparking bèk, bo paga. Gobièrnu a tambaliá den siman, promé ku fin di luna, dia dos, a kanselá un konferensia di prensa dia bintiseis, dos di mei ta. E ora e kota ta hòt. Einan kos tabata kayente. E kos tabata stoba. I na kaminda bo faya. Ursel bo faya. Bo faya i i i koki ta e koki ta bai e koki ta bai kostao pasobra mihó bo kohe e departamento sereno mas pasobra bo ta bai haya sèn. I e konta ku tene ki ken ta bai kobra? Ministerio Públiko ta bai hasi en kaso pa ken ta bai hasi en kaso pa kobra Ken ta multa? duna e but pa kuminsá? Ban kuminsá einan promé. Koko bo bisa awor bo ta bai hasi hendenan bo no por NV ta. Bo tin ku hire tur e hendenan e ora bou departamento di gobièrnu, manda nan skol pa polis pa nan por sigui un kurso di buitengewoon agent van politie, pasobra ta ken ku ta Bo tin ku ta kambia lei yega tambe pasobra. skibi, ama duna Speed Andrade un multa, ta asina ku ta bai ruman, no ta asina ku ta bai. Ama duna tal outo but. Na Aruba tur lei penal, lei ku ta duna kastigo, ta mará na kódigo di prosedimento penal, strafvordering, oke. Dus si un persona ku kibra un lei, inklusief lei di tráfiko, Por haña un proces verbal pasobra un hende cu ta kibra ley ta bira un sospechoso describi den strafvordering als degene te wiens aanzien uit feiten of omstandigheden een redelijk vermoeden van schuld aan enig strafbaar feit is ontstaan. Oké? Kier men por traha un proces verbal solamente contra un verdachte. Dus solamente contra un hende. No kontra un outo. Ta kon mas mi tin ku splika bo, mi amigo Ursel, pasobra bo ta komprondé, ta komprondé bo a traha den hòtèl, bo no sa di lei, bo no a studia lei, bo no konosé lei penal, pero e ora bo tin ku laga at least un hende den fluister bo den bo orea bisa bo, Minister, no papia koi loko, pasobra loke bo ta bisa einan no ta kuadra. Anto bisa kinan ku e ta administrativo rechtspraak e kaminda ta lar. Un hende mester traha e PV. Esei ta, nos a kuminsá einan. Un kompania privá, un trahadó di sektor privá no ta un ámtenar. No por, mi ke men, Ursel bo mester por sa, mi ke men na DOPV tambe bo tin toezichthouder, bo tin ku, si ta ta un NV e no ta bai ruman. Anto yori bo sa bo a kohe un kaminda, mi sa ken a konsehá bo. Esun ku a konsehá bo e koki, bo tin ku kita e trabou. Pasobra e no sa di strafvordering. No, pero wak esei, wak esei, Pascal. Wak dia ku nan a kita i ku mas di 8000 hende akudí bispo di aña den kaya desde a kita tram kaya a haya bida. 8000 hende. Mira ki ambo. Tremendo bo ta, Monchi. Esaki ta e hendenan ku ta tene kabritunan okupá. E hendenan ku ta siegá, ku ta kai den wega. Etcetera. Ah, 8000 hende. Mare, mare sikiera mil di 8000 ei por sigui pasa den kaya tur dia pa kumpra kos den Kaya Grandi. Mare, mare. Pero ya, asina kos ta bai Asina ta kere tene hende bobo. i, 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 i ami ta kere, bo sa, i, i, tòg Ursel ta dis pa, pa yuda bo, no? Kòrda bon, Speed ku mi no ta PR di gobièrnu. Nos a tei pa yuda gobièrnu. Pero nos ke yuda bo si, amigu. Pasobra nos a ripará ku bo tin skol, pero bo no tin kaya. Anos tin kaya. Nos a bai universidat di kaya. I nos konosé polítika. Bo ta komprendé? Nos konosé tur e polítikonan di tur partido. Nos sa tur e weganan ei, pasobra tur e weganan ei nos tambe ta ta pará ei tras ta mira kon e wega tuma lugá. Ke men, nos por skibi e buki pa bo, ruman. Anto di nos ke yuda bo awe Urs, gratis, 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 sin ningun nada. Dis bo nos ke yuda bo, mustra bo dikon mep a hunga bon wega. Wak, wak kina, wak kina, wak refreska bo memoria Urs, wak kina, wak kina. Bo ta sinti ku e bataya ku mep ta hibando kontra e presupuesto di medida, kontra e medidanan ku ta afektando nos pueblo, ku ku ya kaba ta kousando dolor i nesesidat den nos pueblo. Ora bon, ya kaba e situashon ta difísil. Imaginá bo ora ku e presupuesto di medida aki pasa, e dolor i nesesidatnan ku aktualmente nos pueblo ta sintiendo. Nos tin e solushon, nos tin un plan. Nan a bisa ku e minister di Kultura ta balia na Aruba. Mi ta bolbe ripití, nos tin e solushon, nos tin un plan. E ta balia na Kòrsou. Nos tin e solushon. E ta balia na Hulanda. Nos tin un plan. Bida ta birando asina difísil i p'esei mes m'a duna e siudadano, Minister President. Nos tin e solushon. A bira siego i sordo i sin gevoel pa e dolornan ku nos pueblo ta pasando den. Nos tin un plan. Ke menta si bo tin un minister ku ta balia, ta pasobra e ta duna balor. E ta duna balor. I nan no ta realisando. Nan ta bibando den nubia. Ker menta, Mi ta orguyoso, señor presidente, ku den e poko tempu akinan. Nan no ta realisando ku na e momentonan aki pa hopi famia, hopi famia, mas di 90% di famianan na Aruba, ta un problema pa yega fin di luna sobrevivi ku bo salario, ku bo onderstand, mi kini menshoná di dje, ku bo penshun. Mi ta masha orguyoso di por a balia, sigur den karnaval ku mi por a balia, señor presidente. Nos tin e solushon. Paso balia ta un arte, no ta tur hende por balia, señor presidente. Mi ta bolbe ripití, nos tin e solushon, nos tin un plan. Nos tin e solushon, nos tin e plan. Eurso, bo a mira kon ta papia tempu ya? Ba ripará kon e kos ta bai e tempu ya. Nan ta kontra Arupark, nan ta kontra kiko, ta kontra medida. Nan tin un solushon pa tur kos. Nan solushon e tempu di Ursel tabata eliminá Arupark, eliminá Klem. Ta p'esei abo bin ku bo idea, bo mester ta tin ruggespraak ku bo partner den koalishon pa mira si nan ta tum'é òf no pa bo no sali manera un kampion sin korona òf sali manera un tiger i despues bo bira un tiger di papel. Pasobra nan mester a kòrda bo ku nuebe ta mas ku dos. Anto yori abo ta bai, abo ta drumi awor riba e mesa di sakrifisio polítiko. Pasobra e pueblo ta bai rabia ku bo, nan ta rabia ku nan. Wak esaki, Ursel. Nan ta bai, awor ki mep ta krese riba bo, pasobra mep a para aru parking, manera nan a primintí. I abo ta keda komo esun ku a bin ku un ko ku mep a demonisá komo algu robes, algu malo, siendo ku nan sa masha bon nan no tin un otro solushon pa aru bus. Anto pa pa sacrifica bo a bisa no no ta nos nos a pare ta Ursel amo esa raisnan aki anto bo como ta bay bin bek paso mane ba sali ayera ruman ba score malo mi no sa si bo coordinador ni den bo PR team ta bisa bo oh minister tremendo no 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 laga nos bisa bo gratis ba score pesimo ayera bo tin un trabou pa haci pa bo drecha loke a pasa ayera paso e hendenan ta rabia. Pasobra bosan por, boso por ta di un manera un maneho di flip flop asina aki, un dia si, un dia no. Un dia klem, un dia ta but. Awor bo bisa but, kua but? Ken ta bai kobra but di pa bo? Kua enkaso biro? Ministerio Públiko? Ken ta bai trah'é pa kuminsá? I kontra ken bo ta bai trah'é? Kontra ken? E lei no ta duna. Kontra hende, kontra ken? Abo, abo, abo ta konfia Ba djis pa, ba sali papia un kos djis pa papia pa, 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 pa pura bende. Mihó bo no tene konferensia riba koe. Wat i vos defunto Bo ta mester bisa. para mane un hòmber, introdusí bo kos, manera e tabata e plan. Para den bo sapato. Wat i vos di mihó bo. Wak, esaki ta mi maneho, ami ta bai responsabel. Boso un ke? Awel e ora ei un tin gobièrnu. Pasobra ami tin ku duna kuenta ariba Aruparke. Si no, zòrg pa boso kohe plaka di boso presupuesto, pone riba esaki pa asina Aruparke en Arubus por sigui sobreviví. Pero no, bo a kohe pa dobla, awor bai buska solushon, awor kon bo ta solushoná e problema aki. Pasobra loke bo a hasi ayera ta meskos ku bo no introdusí nada entrante 2 di mei. Entrante mañan kere mi tur hende para outo bèk. Normal, pasobra bo no tin outoridat. Niun hende tin outoridat pa manda multa. Via number di auto, ni via auto, ni ku ta un auto di tal marka, etcetera, bo no tin e outoridat pa mand'é pa e auto pasobra e auto no ta paga multa. Ta e persona ku a pare malo ta responsabel pa su mal hecho. Anto bo di no, bo ta manda multa despues e persona ta responsabel. Si bo no haya e persona kon ken ken bo ta por? Mañan por ta bo bo un famia, bo un kasá a hür un a fia un auto di un hende pa rei nana keda sin paga, anto bo ta manda e resibo. Pa esun ku ta doño di outo òf pa e kaminda e outo a registrá. Si ta na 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 Kamai òf Santa Elena Straat, whatever. E no ta traha asina, Ursel. I mi ta kere abo sa hopi mihó ku e koi ta gewoon un flop. Ayera bo a sali anunsiá un kos ku bo sa. ku ta dobla pa dobla na kaminda i e ta un bèrgwensa, e ta un bèrgwensa. Anos ta tin, nos tin ku splika e pueblo e kon manera ke ta ku loke bo hasi ayera ta gewoon un bèrgwensa total pasobra e tur kos tabata kla, manera ke tabata bo a wòrdu introdusí asina lo a funshoná. Pero manera ku bo anunsiá ayera kohe sereno man e no ta bai funshoná. Wòrdu vòs di mihó bo keda keto pasa pa ku bo habri bo boka i konfirmá ku bo no sa ki bo ta papia. Pero chèk esaki, chèk esaki, chèk esaki. Mi no a paga parkeermeter, mi no lo paga parkeermeter, y ora nos drenta gobierno nos ta elimina parkeermeter pa ningun hende tin no di paga tampoco. Un gaña ta gaña bo, gaña bo, wak, esun ku ta gaña bo so e tin un interes. Parkeermeter. Mep di gobierno mep ta elimina parkeermeter inmediatamente. Un gaña ta gaña bo, gaña bo, wak, esun ku ta gaña bo so e tin un interes. Laga mi duna bos un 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 eh un dato. Ku bos tur por verifiká. Pero awor bo nos mester bai subsidiá Aeroparking tambe? No? Anto pa kapricho di ken? Un gañadó patológiko e por yuda, gaña ta gaña. Òf e tin un interes su tras, e ta sirbiendo sierto agenda. Of course na sa. Parkeermeter a mata comercio den playa. Ta parce cu niun hende no tin e curashi pa mi no bisa e cojon cu yama p'asina bise con mane ke ta. Parkeermeter a mata comercio den playa. Ki dia nos ta sali bisa cu e parkeermeternan aki mester bay? Cu ken mas nos mester tene cuenta? Cu ken nos mester tene cuenta pa mantene e parkeermeters aki? Pa complace ken? Pa complace ken? Parkeermeter mester bay. Mep den gobierno mep ta elimina parkeermeter ke men esun no esun cu ke pretende di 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 manera di bisa busca mep di un forma of otro nan mester comprende kico ta nos camindanan cla nos caminda ta cla. Ami hende gañando tantu si mi ta rabia cune ami ta rabia cune tur cu ta bin gañando esaki mi ta rabia cu nan a ta gusta bo ta gusta pa nan gaña bo asina gusta bo ta gusta pa nan manipula bo tuma bo ah. Parkeermeter mester bai. Mi no a paga parkeermeter, mi no lo paga parkeermeter, y ora nos drenta gobierno nos ta elimina parkeermeter pa ningun hende tin no di paga tampoco. Un gana ta gaña di guari. Yes! Boom! Bani wowo tapa awo. Amo Ricardo, bo ta un payaso si anda. Bo ta comprende Ursel, ta djis algun ehempel. Awor, nan di sinku aña, ainda parkeermeter ta ei, no? Awor Ursel, E tempo ei, Glenbert Croes Menezes, e tempo ei ta parlamentario, e ta bisa ken mas mester complacé. Pero e tempo ei nan rabia tabata cu Otmar. Pasobra ta Otmar bin cu parkeermeter. Pero awor Otmar no t'ei. Awor mep. Ken boso ta complacé awor? Awor ta riba Ursula boso bent'é, pasobra e tempo ei boso bent'é riba Otmar cu tabata avp. Pero awor e cu a bolter. Awor ta no meno me ke sinta ke parkeer meter den boso skochi. Awor ken bos tin blame? Ken? Awor bo sa ku nan tabata masha tempo Aru Parke no ta kobrando. Ok, desde ku. Basta tempo. Basta tempo, un par di aña kaba. Ok, abo a mira un desaroyo nobo den playa desde ku Aru Parke no ta kobrando. I no tin sanshon, no tin nada. Bo mira nada tòg? Wèl, esei ta un ehèmpel ku e parkeermeter no tabata un problema. Bo ta komprendé? A bisa ku mester habri kaya bèk. A habri kaya bèk. Bo a mira un kambio? No. E meun temporada, diestres di mei, diesdos di mei, diestres di mei, un dia promé ku dia di mama, bo ta mira e kaya yen. Fin di aña, bo ta mira e kaya yen. Ta esei ta e temporadanan. Awor ki. Tur gobièrnu. Bou tur gobernashon. Ke men, ora ku bo ta haya nan ta hasi show, si kaya ta yen e kore, si ta mep, si ta avp, kon ku nan ke propagand'é, ta temporada druk, ku tur hende ta sali buska un sapato, pasa buska un ko, kumpra un kamisa, kumpra esei, pa nan bisti. elegante pa fin di aña, bai un komementu, etcetera, etcetera. Pero atrobe mi ta bisa bo, Kaya Grandi, bo no mester bin den kaya, bo no mester mester pa bo kumpra algu. Tempu ayá bo mester bin playa pa bo bai Kong Hing kumpra kos. Chasan. Chasan, Kenton. Awe no mas. Bo ta sabe bo kas un chines den bo kas of dos tres ban di otro. Bo ta bai den kaya Betijo Cruz bo ta haya tres chines. Ban di Golden Gate bo ta haya un kinan, dos kinan. Tarabana supermarket, esun ban di pariba, un otro kinan pa bo Golden Gate. Ke men pa bo, mi ta djis na bo un idea ku bo tin eskohensia pa bo sali bo kas ta pia bo ta yega kumpra bo ta tene kualke supermerkado rònt bo kas. E ta konta meskos tambe pa luga di paña. E ta konta meskos pa un restaurant. Bo ta sali bo ta un restaurant rònt di bo kas. Bo ta sali bai kome. Paskel lo mester bin playa awor pa ko e ta sali for su kas ta krusa nan haña un supermerkado dilanti su kas. Harmony. Mi ta na bo un djis ehèmpel. Awor. Si mi tin hamber mi ta bai na Billy Hassel i na Tai Hun Yun. Kana bai. Na pia. Na pia mi ta bai. Ke men esei ta loke mi ke splika bo Aruba i manera mi a bisa bo tambe ta tin luganan ku tabata trese trafiko di hende den playa. Un ehèmpel, RBC Bank, Bon Bini Bazaar ta tei. CMB, tur hende pensionado, hende ta bin, mi meta bo ta bai nana bai atendi, bai hasi kona na CMB, por ehempel den playa. Aruba Bank, tur e lugarnan ei tabata trek hende. Fra fin luna pension ta pasa, hende ta bini nana, na kumpra pastechi nan, kumpra refresco. Kiko, na GSP kiko. Esei ta loke mi ke splika bo. E konan ei no tei mas. Tur a bai. Lugánan ku tabata trekpleister pa hende bin den kaya, fin den playa. Awor ki bo ke bai un banko, bo tin ku bai Kamakuri, bo tin ku bai na Palm Beach, etsetera, etsetera. Pasobra na playa den Kaya Grandi e servisio ei no tei mas. Esei mi ke boso komprondé. Anto poko poko hendenan a kuminsá sali for di Kaya Grandi. Awendia si bo ke trese un bida den Kaya Grandi, bo tin ku trese un otro bida. Algu ku ya kaba den pasado, den gobernashon di avp den pa ya nan papia di dje. Boutique hotel, kumpra ko, habri sierto ku ta bisa negoshinan ku ta bo por dal un drink, bo por sinta kiko den kaya. Sta di Kòrsou ta introdusiendo mas i mas kada biaha. Esei ta loke bo mester basa, un kambio total. Si no, bo no ta bai, e no ta bai, e no ta bai ko. Tin bon negoshi den den kaya ainda. Por ehèmpel, bo ta haya La Moderna, tremendo pakus, kaminda tur hende bin kumpra nan dashi ku nan kamisa, ku nan sapato florishai manera awor ki temporada di risibimento. Bo sa kuantu mucha ta wòrdu bistí ku paña di La Moderna, ku nan bachi, etsetera. Ta un poko dje lugarnan a keda. Ainda tin lugarnan ku bo por kumpra, hopi aña. Foi tempu chipi chipi. Un otro lugar tambe ku bo por kumpra ta perfume den kaya. Bo ta haya Maggie's, bo ta haya Peña kinan. E dos lugarnan ei. Dufri tambe. Ta lugarnan, algun dje lugarnan ku ta bende hopi ainda den den kaya. I tin temporada mas haltu. Por ta fin di aña, Pasko, nan ta pone sekto special etcetera. Nan ta bari, nan ta bari. Pero tin otronan no. Opa di mama, tin hende bin kumpra kos, regalo pa mama. Tin sierto negoshi ku tin produktonan ku ke tu bai ta bende den kaya. Pero no ta tur. Bo pas den kaya, hopi ta será. Pero ora bo ke kore kampaña falso riba hende, esei ta loke mep a hasi den kaya. Kore un kampaña. Aki ta Aru tramfa pas den kaya, e e go, ba bira un kambio? No. A a stop di kobra, ba bira un kambio? No. Bo pas den kaya ta bisa bo mes komi, benta mes komi, benta un suma en baha. Pero pober Ursel a haya un pakuil kinanan ku henter e asuntu aki. Ban wak. Shonan, laga nos bai kontinuá ku mas informashon. Pasobra ayera den ora di mainta of ayera den dia. A kai un sentensia. A kai un sentensia ku ta bai kosta plaka rumannan. Bueno, promé ku bo bai riba e sentensia aki Aruba, bo ta bai skucha un ratu dos propaganda aki, pasobra nos tin un ora di notisia ta bai aki ta papia. Uitverkocht si, kòrda bon. Esei si. Concert di mama di Lutisa Raven ta uitverkocht, ke men buiten dé ta prepará kaba, laga su pago kaba. E ta riba Ayo amor, ayo kurason. Kla pa bin Aruba. Mientras tanto mi kier acorda bo si riba Cool Squad na San Nicolas cu ta bende bo bo airconan hombo hendenan ta mirando loco ya na Cool Squad hombo nan ta bin y nan cumpra nan airco pasobra pa riba y brug awo bo tin bo lugar di cumpra bo airco bo tin bo lugar di cumpra bo piesanan bay esey ta na Wexero Preto number nuebe y nan bo ta haye. Tambe mi kier a bisa bo cu Simar ta warda riba bo nan tin yen descuento e dianan aki 15% di descuento riba diferente cos y tambe Hasta riba e e loke ta parti di e barbecue bo ta haya full un set di kosnan manera diferente tipo di karni den un pakete na un bon prijs ku deskuento. Bai busk'é na Simart bo ta hay'é. Nan tin nan bakery, nan tin lugar di bende paña, abou tin un supermerkado ku yen di deskuento riba diferente kos. Probechá, pasa Simart, e ta e supermerkado di mas grandi i mas espasioso pa bo kumpra bo kosnan Pa bo kas. Simar ta warda riba bo na Cumaná. Nan tin carniceria tambe y nan tin lugar di corta beleg. Aruba tambe, no lubida riba candle oil, e boter corá tapa preto, azetanan di candle oil ta e miho azeta. Y les capuchinas cu ta warda riba bo pa bo saboria bo koffie sabroso, saboria un pida bolo, un desayuno, nan tin un menu nobo, bay probecha, e ta keda na Rudolf Arendstraat pa bo di Wintun. Y nan les capuchinas ta keda y Wintun Home Center tambe. Ta kla pa kompletá interior di bo kas ku bo kamber, ku kama, kashi, spil, parti pafó. Bo ta haya tambe sèt di sala, sèt di komedó. Nos por arma un kushina pa bo. Tur esei ta parti di loke nos tin pa bo. I delaster un detaye ku bo tin mester pa, por ehèmpel, tayó, glas, fòrki, tur e konan ei, kòrtina, no, bo ta hay'é na Wing Tun Home Center. Bo drenta Wing Tun, hermano, si bo kas ta bashí, Eiden bo ta haya tur loke bo mester pa bo kas na Wing Tun Home Center. Big Wheel Lottery ta bende bo katochi. Kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta eiden, kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kumpra sigur ku Big Wheel Lottery. Ecotech tin bo baki di sushi pa bo kas i bo negoshi. Hasi uso di servisio di Ecotech. Taco Bell ta warda bo na Santa Cruz, patras di Corte na Kinikini Building y ariba Sasaki. Bo Fiesta Fry Supreme, bo Hard Taco, bo Chalupa, tur tey. E fast food mas barata na Aruba. All to Car tin bo auto di coriente, bo bicicleta, bo scooter, etc. Etc. Pasa bishita All to Car. Bende bo bateria y taira di auto tambe cu nan tin. Primito Pest Control, raton matadó. Problema ku insekto, awel e ora ei, yama Primito awe, 588 4000 i e servisio t'ei. Wine and Dine tin su restaurantnan, Ke Pasa, Salt and Pepper, Fishes and More, Café de Plaza, Surfside Beach Bar, Tambe pa bou e batahe di Curari, Mumba, etc. Etc. Esei ta e restaurantnan dushi di Wine and Dine pa bo pasa come dushi tur dia. Problema cu dentadura? Awel e ora mi tin un conseho pa bo. Pasa na Dental Solution, e clinica di mas moderno na Aruba pa loke ta dentadura. Bishita nos un rato, nos ta keda na Piedra Piedra Plat, ya. Pasa bishita nos un rato, nos ta cla pa. Duna bo bo sonrisa bek. Nos tin un descuento special ariba e diseño pa bo sonrisa, pa bo bo smile cu smaak. Esey ta aya na Dental Solution. Airtec ta keda na Playa y Airtec ta keda na Curiestraat, patras di Arcoiris Kleuterschool. Nan tin awor aki airconan na prijs special. Probecha pasa bishita nan. Nos ta deliver airco 583 9944 y e airco ta yega. I bo ta paga ora ku e airco yega. Cash of swipe. Ta bo lo sa. Apex! Apex tin bo cement pa bo. Bai bishita nan na Barcadera. Ahí bo mira truck di Apex sali paskel carga carga cu bloki, paver, cement. Hombre, la lora ba di rotonda ei. Un wak e truck si Frankie riba dje. Frankie. Carga carga. Anto cu su E tin su mes un grua, batu bo konan den bo porta kaminda. Ora bo haya servisio di Apex, nan ta puntra bo unda bo kemi bah'é pa bo. Bo ta splika nan, nan ta bah'é einan. I ai ora ta mas serka di e área di trabou. Esei ta Apex su servisio, tremendo. Servisionan korporativo ta posibel awoki ku Post Aruba NV. Si bo ke deliver pakete, bo ke pa dokumento yega nan firm'é, pa ku nan risibié, tur esei ta parti di e servisionan korporativo ku Post Aruba NV ta duna na bo kompania. Hasi uso di e servisio. Proof of delivery ta. Ta posibel ku Post Aruba NV. Island Finance tin bo suma di plaka ku bo ta buskando, semper i kuando kòrda riba Island Finance pasobra nan por kambia bo bida pa bo. Kòrda tambe riba Gloria pasobra na Gloria ta un lugá kaminda amigunan i famianan ta topa i pasa ratunan dushi. Hiba bo yu, stay and play, lag'é hunga. Si bo tin gana di kome, awel e ora bo bai PF Chang, Sizzle, Olive Garden, Pizza Pizza, Let Us Eat, bo tin Starbucks, tur e restaurantnan t'ei, tur e lugarnan aki t'ei pa bo. Bo ke wak un sine, bai movie, tambe The Movies ta warda riba bo aya na Gloria. Pasa bishita nan awe i pasa ratonan dushi tur dia na Gloria. Aruba tambe no lubida riba Forenses un seis sinku, si bo ta envolvi den un aksidente no duda pa yama un seis sinku. Mesora nan ta yega i nan ta dokumenta e aksidente i e proseso ku seguro ta bai mas rapido. Smart Systems Security, alarma i kamera di seguridat pa bo kas i bo negoshi. Esei ta ku Smart Systems Security. Sigurá bo kas ku bo kámara i alarma i nos tin patruyanan riba kaya ku ta yega mesora si algo sosodé. 588 4259 A to Z, Problema ku dak di kas i dak di negoshi? E dianan aki biento ta fuerte i ta bira mas fuerte ainda. Ante ora bo mester zòrg ku A to Z ta garantisa bo un dak sigur ariba bo kabes. Nan ta traha ku tur tipo di dak. Nan ta traha dak, kita dak, pone dak, drecha dak. Tur tipo di dak. 7 41 48 dies. Atco Heavy Equipment tambe ta ei pa bo. Atco Heavy Equipment ta warda riba bo. Anto nan tin e servisio di lasta container pa bo. Nan ta hiba e container di un lugar pa otro, esei ta ku Atco Heavy Equipment. I nos tin ekiponan pisá pa rosa tereno, edifisio, basha edifisio abou, rosa tur kos, bai kuné. Esei ta e trabou di Atco Heavy Equipment. Kuida bo lomba bintikuater ora pa dia i esei ta ku e Sit on This di Office Systems Aruba. Ayera mi tabata ei den. Mi a kumpra tur mi konan ku mi tin mester. Bai ku mi kasá, bo mes sa ora mi kasá bai kumpra kon na Office Systems e no tin e no tin limit. Pasobra e ta keda piki koi kos aki koi kos aya. Ya bo sa pe e handle e administratie, bo konan pa bo administratie ta nechi, bo ordners etcetera etcetera, bo ta haya tur anto di tur koló aya na Office Systems ku sit on this ku su stulnan. Mi a mira un par di lèsennan masha nèchi mes na bon preis. A tin preis spesial riba lèsennan. Bai chèk e. Esei ta na Office Systems. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo outo i tambe asesorionan pa outo, bombiyo, pito pa outo, tapijt, wiper etc. Tur bo ta haya na CarQuest. Bishita nan na Piedra Plat, banda di Eden Garden Coffee House. Fast Ticket and Branch ta habrí pa bende bo bo ticketnan pa bo bai biaha unda ku bo kier. Kontakto personal pa bende bo bo ticket pa bo bai biaha. Yama nan awe, 583 5353. I si bo tin karga dokumento pa manda na Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel. Pasobra Fast tin un avion pa pucho ku nan men un avion pa hiba tur kos pa bo. Blossoms ta habrí! Tur dia di sinkor pa bo bin dinner sabroso. Pasa bishita Blossoms y nan ta warda bo pa asina abo tambe come y si bo kier forma parti di cushinamento na mesa pafo ey. Dushi servicio, ambiente bon tambe ora cu bo ta cushina na e teppanyaki, kibra webo, bolta ros. Bo meta yuda y e guy ta entretene bo, haci nan joke nan nechi, tur hende ta hari. Esey ta e ambiente cu tin na Blossoms. Ecogas! Ta bende bo e bòter di gas ku bo tin mester pa bo pa bo barbecue pit i tambe pa bo kas. E bòter chikitu, drive thru, na taki flip, pasa keda bentana, bai patras, nan ta saka e bòter di bo, pon pone un bòter yen, limpi, nèchi, bo bai kuné. Esei ta Ecogas su servisio. Si bo ta mester servisio tambe di Ecogas su gas pa uso komersial, e ta posibel. Sí, instalá tanki grandi i nos ta yen'é segun e nesesidat. Yama nan awe si bo ke mas informashon na 592 7292. Esei ta e number di telefon. Nos ta kontinuá pasobra manera Patrick a bisa tin un sentensia ku a kai ku por kosta hopi plaka. Hues a dikta un sentensia ferfelu. pa e situashon di Respaldo. Hues Mester T. Tijhuizen di ta fayo ayera den e kaso ku Lex de Jong a intamá kontra Fundashon Salud Mental Aruba Respaldo. E magistrado a eliminá e retiro di e eks direktor di e fundashon i a ordená e direktiva pa sigui paga salario di e direktor for di dia ku nan a kit'é te awe te dia ku kibra e akuerdo di trabou na un forma legal i husto. E fundashon no a keda kontento ku e desishon di korte i a disidí mesora di apelá e sentensia, pero asina mes mester sigui paga su salario te ora ku tres hues dikta diferente den korte di apelashon. Lex de Jong, siendo ex director di Respaldo, a conta cu sosten legal di abogado meester Richie Kok. Di otro banda, e Hunta di Supervision di Respaldo a dicidi busca asesoria legal di abogado meester David Kok, un experto riba leynan laboral. Asina mes, e ultimo aki no a logra convence hues di su punto di bista y como tal a perde e caso aki. Ta dos Kok a dal den otro, Richie Kok y David Kok. Pasobra akinan mi ke men aparte di e disputa legal, laboral, ta dos top abogado dicidi di bay purba convence corte y den e caso aki Richie Kock di Dakota, yu di meneer Kock, Belin Kock Marchena aki, Richie Kock a sali vencedor den e caso. E caso den corte tabata debi cu Fundacion Respaldo a kita su director financiero for di trabou. Lex de Jong di 49 aña di edad tabatin un acuerdo di trabou individual, esta un individuele arbeidsovereenkomst, firma cu e fundacion Desde dia promé di februari 2018. Promé ku tur kos mester kontestá e pregunta si komo direktor òf presidente di Raad van Bestuur ku si Lex de Jong ta gosa di e protekshon di asina yamá preventieve ontslagtoets i si por eliminá e desishon di e hunta di supervishon. En general e hues ta bisa ku no tin eksepshon pa direktornan di kompania òf fundashon relashoná ku e algemene opzegverbod. Desde aña 2019 caba presenta problema den gerencia di cual e dos directornan no por a traha bon mas cu otro. Na september y na december 2021 e personal medico di e fundacion a firma un mocion di desconfiansa contra e director di operacion y financiero Lex de Jong. Nan ta bisa cu su maneho no ta sirbi y cu nan no ta dispuesto pa sigui traha nan tanten ketey. E tempo ei e hunta di supervision a papia cu ne riba e asunto y a acorda cu e lo sigui un trayecto di mehoracion pa haña e trahadornan bek na su banda. Durante reunion di e hunta di supervision na septem na juli 2022 a anuncia na Lex de Jong cu nan tin pensa pa kit'e for di trabou. Dia 12 di augustus 22, director. Durante su vakansi ku a kuminsá 29 di yüli 2022, Lex de Jong a risibí un e-mail for di Hunta di Supervishon den kual ta inform'é ku despues di su vakansi e no mester presentá mas na trabou. Na mes momento a blòkia su password pa drenta den e sistema di trabou. A sigui vários deliberashon, vários reunion di kual de Jong a purba defendé su maneho i purba konvensé e Hunta di Supervishon ku el a drecha hopi i ku no tin base pa kit'é, pero tur intento resultá en bano. Dia 31 di augustus 2022, Respaldo manda Lex de Jong su karta di retiro ku a drenta na bigor 28 di februari 2023, pues seis luna despues. Den e karta skirbi ku por lo menos sinku grupo, esta Hunta di Supervishon, AZV, Hospital, Minister Dangui Oduber i personal di Respaldo no por traha kuné mas pa motibu di un of otro insidente pa kual no tin konfiansa mas den su kapasidat komo direktor pa manehá e fundashon. A pag'é kuater luna di salario kompleto i e dos último lunanan a pag'é mitá salario. Lex de Jong tabata konta ku un bon salario komo direktor finansiero i alabes presidente di Raad van Bestuur di Respaldo. E tabata kobra 20.912 florin ku 78 sènt pa luna i riba dje tabata kobra 650 florin pa luna na vergoeding i ainda e ta kobra un vakantiegeld. Nan ta bisa un koreimu. Lex de Jong, lokual Lex de Jong a demandá den korte tabata pa hues deklará su ku respaldo mester a pidi permiso na direktor di Directie Arbeid pa kit'é for e trabou. Komo tal, dor ku respaldo no a hasi esei pa deklará e retiro komo nulo i obligá e fundashon pa sigui paga su salario te ora ku yega na un akuerdo hustu kuné. Tambe pa obligá respaldo pa, separá di paga su salario regular, pa riba dje tambe pag'é un vertragingsrente. Mester menshoná ku abogado di respaldo a purba desbaratá tur e ponensianan i a pidi hues pa rechasá e demanda i sentensiá De Jong pa e kubri e gastunan di korte tambe. Pero korte a revisá e kontrakt entre Lex De Jong i Respaldo bon i a konstatá ku e fundashon mes a faya ei, pasobra den e kontrakto individual ku De Jong ta yam'é un werknemer. Ya, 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 mester bai chèk ken a traha e kontrakt ei di Respaldo, pasobra e abogado ku a traha e kontrakt ei, A score un dikke onvoldoende. Pasobra boso mes a tira boso mes den pia. Nan a yama De Jong. Un werknemer, despues nan yam'é un directeur y despues nan yam'é lid di un raad van bestuur. Door di e a catalogu'é como werknemer e ta conta cu proteccion di retiro. P'esey, ora a kibra relacion di trabou cuné como director y manehador di e fundacion, no a tene cuenta cu e aspecto di werknemer. Riba dje, Corte ta subraya cu den e caso aki mester aplica e Landsverordening Beëindiging Arbeidsovereenkomsten, LBA. Respaldo a purba konvensé hues ku nan ta apliká mesun maneho ku gobièrnu, pero e magistrado a para riba ku esei no por. E echo ku ta ministro di Salud i direktor di AZV a funda Respaldo no ta hasié un instansia di gobièrnu, pues e ta keda un fundashon privá ku mester tene nan mes na leinan laboral. Komo tal, hues a hala atenshon di Respaldo ku nan mester a pidi permiso di direktor di dao pa kita Lex de Jong for di trabou i dor di no hasi esei, henter su retiro ta bira nulo. Hues, despues di a analisá e kontrakt i tur e kartanan i despues di a skucha e demanda di Lex de Jong i e defensa di Respaldo, a duna Lex de Jong rason. Komo tal, a bai di akuerdo ku mayoria di su demanda. Komo tal a destruí e retiro di e direktor di Respaldo, a ordená pa pag'é su salario kompleto, pues e di sinku i seis luna na 100%, Tambe, i for di ei pag'é interes pa motibu ku ta lat den pago di salario ku ta mas o ménos 15% riba su salario regular. A kondená Respaldo na paga e gastunan di abogasia na banda di Lex de Jong balorá na 2550 florin. E hunta di supervishon di Fundashon Respaldo no a haña rason den nan desishon pa kita direktor for di trabou, siendo ku fakansi. Aunke tin asta abogado den e hunta aki, hues a bari nan ponencia completamente for di mesa y a dicta na fabor di e director cu awor tin basta luna di salario paña bek y cu interes. E hunta di supervision di Respaldo ta conta cu miembronan manera Glenn Faro como presidente, abogado Caroline Hart, Reinier van Sisseren, Ronella Cruz y Rosana van Dijk. Nan ta esunnan responsabel pa maneho di direktornan di e fundashon i ta esunnan ku ta hire and fire si ta nesesario. Den e kaso aki nan a faya den nan desishon di fire e direktor aki sin mas. Si bo kier lesa e artíkulo kompleto ruman bo tin ku bai riba Trempan òf riba 24ora dòt kòm. Pero esaki ta un sentensia ku bo sa dikon e ta hala atenshon Speed? Pasobra dia ku a kita Oslin Boekhout for di web, Direktor di web OJ Boekhout, E tempu ei mi ta kòrda hues su sentensia a bisa, ora bo ta direktor di kompania, pa naturalesa bo ta kobra komo 30% mas di e siguiente trahadó, esun ku ta sigui bo den e kompania. Dikon bo ta kobra komo 30% mas? No pasobra bo ta mas sabí, por ta esun bo ta ingenieur, ta professor mes. Pero abo ta directeur. E motibo cu bo ta cobra mas ta paso abo ta core mas risico. Paso mañan cu Dios ke e compania no ta bay bon, e aandeelhouder of e doño of e hunta di supervision ta kita bo sin mas. Pero e trahador bo no por kita sin mas. E trahador tin proteccion, director no. Ta pesey bo ta cobra mas, paso Bon sa pa cuanto tempo bo ta riba e stoel ey. Tanten cos ta bon, negoshi ta drei, nan ta mishi cu bo. Ora negoshi bira menos bon of bo comete eror of bo tuma decision robes, abo ta prome cu ta paga e prijs cu bo trabou. Ta pesey bo ta cobra mas. Anto e tempo nan kita OJ Boekhout op staande voet sin paga niun cent. El a bay hoger beroep, pera tambe. Pero den e caso aki, cu ta un director atrobe, bo ta ripara cu corte ta cuminsa cambia di opinion. A bisa no, pa bo kita director tambe bo mester pidi permiso di dao, di departamento di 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 labor, pasobra bo por kita hende zomaar. Y den e caso aki pio, cu e abogado di respaldo e tempo ya mi no sa ken, na aña 2017, 18, ora nan a tuma Lex de Jong, nan a usa, mi ta kere nan a bay copy paste un contract, un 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 IAO di otro hende, Pa floho, pa incompetente cu e abogado ta ta, anto den dje nan a laga e palabra werknemer. Anto di hues a bisa, bon, ya cu e ta un werknemer, bo tin cu trahe como, trat'é como tal. Y riba dje, Respaldo purba bisa, no, pero nos ta manda un instancia di gobierno. Nan a bisa, no, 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 bo no ta di gobierno, bo ta un fundacion priva. Anto di abo tin cu atende bo mes na leynan tambe laboral. Y si mi bisa bo cu nan a core cu Lex for di sa ta ki luna nan a stoi pag'e bo sa na februari e cu a caba. Na februari la gat in na september mi kisa nan a core cune seis luna ta caba februari ke men bo tin cu conta maart, april, mei, maart, april, mei tres luna plus e dos luna ey e ta cinco luna no y bo a bisa bo ta 20 mil lelo amo ki ta cobra pa luna ke men e tin un loto y nan di como shen mil lelo pa cobra. I e ta sigui kobra te dia ku nan yega na un deal. I si dura un aña, wèl, ta un otro 240 mil florin ta bai nan. I si dura ménos ke men hues no, hues ta bisa mi ta kibra, mi ta deklará e retiro nulo, anto bai negoshá bèk. Awor por ta nan ta bisa bo sa nos no por traha ku otro mas pasobra e e relashon ta dañá i mi mester bo bisa A bo tin ku bisa B tambe. E bèrdat ta ku mi no sa ki Lex de Jong a hasi den respaldo pero el a el a logra ku tur hende ta kontra dje. Hospital no ke traha kuné, AZV no ke traha kuné, trahador no ke traha kuné, minister no ke traha kuné, ke men hunta di supervishon ke traha kuné, ke men mi amigo so one can be un hende por ta robes pero tur hende no por ta robes. Bo tin ku wak bo mete den spil i por ta bo forma di atendé no ta e mihó. Ami a traha ku Lex tempu di AZV hopi aña pasá i ku nan respaldo tambe ami no tin problema kuné. Ta mustra un hende masha simpátiko, masha normal pero mi sa si el a kambia na kaminda òf. Of stress, stress di trabou, mi no sa, pero mi ta lesa den e e e e vonnis ku niun hende no por traha ku bo. Anto eri kisas hues ta bisa no, bai bo tin ku bai. Pero respaldo mester yega na un deal ku bo. Respaldo mes ta pasa dor di hopi reto finansiero ku AZV pa haña fondo etcetera. Nos ta kòrda respaldo manda komo trinta, kuarenta pashènt ku ta ta bibi den manda nan kas pasobra nan no tin plaka i i esaki ta bin komo un sla riba nan tambe pero mester yega na un deal i aki bo por mira tambe ku korte a trek recht e kuenta ku hunta di supervishon ta kana yega hire and fire mane kon ku ta kon ku kon ku para keda e e e ta bai hues ta wak diferente i a dikta sentensia ayera den korte. Obviamente abogado David Kok a konfirmá ku ya kaba su kliente Respaldo, Hunta di Supervishon di Respaldo a duna òrdu pa apelá e sentensia aki i nan lo bai purba nan suerte den un korte di apelashon, mira si tres hues kisas ta mira e kaso un tiki diferente. Esei ta lokual ku a sosodé. Den otro informe, Speed, nos tin un tiki mihó notisia tambe. Awe mi a ripará ku. E koe RWZI, no? E Bali Plas, e rioolwaterzuiveringsinstallatie. E ta pone mi kòrda riba un yu sin mama. Niun hende kier ta su mama. Legalmente, ku ami ta kòrda, Speed, bo tambe, RWZI semper bou di avp ku mep, pasobra dan dos a goberná Aruba for aña 86, semper RWZI ta kai bou DOW i DOW semper tabata kai bou di ministro di infrastruktura of publike werken. Te mi wòrdu vòs di mi minister van publike werken. Despues awor nan ta yama infrastruktura. Semper ta asina. E gobièrnu aki ku minister Evelyn Wever-Croes ta minister di infrastruktura pasobra el a ripará e plaka i e poder ta na dip. Ta promé bia den historia ku minister presidente ta tuma ta tuma infrastruktura bou di dje. Den tur gobièrnu ta dos minister diferente. Pero den gobièrnu aki el a hala dip ban di dje pasobra ei tin koe strika, ei Cruz, Wever en Ruiz tin koe haña. Pero na DOW ku ta e parti RWZI te awa shushi ta e problema. Esei el a pas'é bou di minister Ursula Arends di Naturalesa, mitá, ante otro mitá bou di minister Glenbert Croes di Energia. Toa kon e señora aki ta, no? Den tur koe ta sabí sí, bo sa. E sa kon e ta mobilisá, e ta koi tur, e ta koi tur e lustunan p'e, ante e lasten e ta pusha otro hende. Meneer Ursula, kinan tambe el a hunga bo un seis por nuebe. Djaka, djaka! El a pasa bo un seis por nuebe pasobra el a hinka, el a na bo e problema. Pero e tin solucion. Loke el a haci cu bo, Ursel, ta un wega hopi malo. Aparte di, aparte esun di, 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 di. Aeroparke. Aeroparke y awoki tambe, koki tambe di, di, di. Di RWZI. RWZI tambe ta un otro. Awo el a duna be! Pa bo bay choca cune. Paso e no tin solucion p'e, e koe no leka bes p'e. Awoki nan a hinga Glenbert den dje pa nan pas'é bou di utilities. E mester a pasa ein april. Last time I check, mi mi Apple Watch ta bisa mi ku awe ta dia tres di mei. Aprel a bai kaba. Bo tin wòrdu vendishi di ton promé. E e hanta nan pone bo den man di ton. Imagina bo, un hòmber bankarota. E ta bai run RWZI. Aparentemente, ma mi ta mira un ko un post awe den riba Facebook ku minister Dangui Oduber a bula den. Ta wak e sintá einan ku Ronella Cruz, mi ta mira señora Tisa Lasor di Ahata, Ronella di Ata. Mihó nan hasié pasobra. A bin e hotel, e hendenan di di e hotelnan ku ta bou problema, ok. I kiko mi a mira Speed? Mi a mira Marlon Cruz i mi a mira nos amigo Jossy Figaroa. Nan a bistié su bachi bek, bis'é, Jossy, sali fe norte akinan, bin yuda nos, paso. A la Chapulín! E al Chapulín Colorado, Jossy Figaroa drenta kokolishi, e di ku nan no kontaban kon mi astusia! Paso Marlon Cruz tin fin di rega un arko, tin fin di fek se koki. Anto nan a hasi un komishon di tres ku Jossy Figaroa ku ta un hòmber ku sa kiko ta DOE. E konosé tur riol. E konosé delaste un riol, e sa na den unda e tubo ta drenta, unda e tubo ta pasa i unda e tubo ta sali. I unda e dròl ta yega. Ke men Jossy Figaroa na sak'é di su penshun, sak'é fe kas, bis'é Jossy bini do nos. Anto Marlon Cruz di nan pa. Jossy siñ'é ainda, pasobra Jossy siñ'é di tempu ke kaba Marlon ta tweede man di Jossy. Pero ora Jossy bin lees de les voor un bia mas, anto tambe nan hinga Ton Royer, pasobra e tin ku bai tum'é, pero Ton un sa nada di riol. E sa nada di finansa, pasobra banko ta koy su kop bende na findishi aki dos siman. Ton un riol riba su mes. Ton ta parti di e problema di RWZI. Anto e ora nan a hasi un komishon di tres i awor nan ta pensa ku pa yuli, no ta aprel mas. No ta mei tampoco, juni tampoco. Nan ta pensa cu pa juli, hende bieu ta bisa julei, nan lo por keda cla pa pasa dewey, pasa e koki bou di un compania nobo, speed, no ta, no ta utilities. Nan ta bay habri un NV nobo cu ta resorta bou di Utilities Aruba NV. Anto mester bai buska un director nobo pa NV, mester buska trahadó nobo pa NV, mester bai huur edificio pa NV. Bo ta komprendé wega bo? I e lugar tin ku bai saka plaka. Anto nan tin ku bai kobra. E kompania ei ta bai kobra hotelnan, kobra tur hende ku ta hasi uso. Awor, mi hay un primisia. Nan ke bai tira un dòler, dos atrobe riba tur turista ku drenta Aruba pa nan paga pa RWZI. Rumannan, nos ta keda hunga ku e galiña ku ta pone webo di oro te dia stòp di pone webo. Ke men, nan a kobra un òf dos dòler pa kada dròl. Bo ta konta kada dròl turista bin laga na Aruba, bo ta paga e dròl adelantá. Promé ku bo lòs e, na aeropuerto kaba na na bo un dròl tax. Ta men di ora bo den Aruba, turista, kaka laka kuantu ku bo ke. Bo ta bai, na gobièrnu ta introdusí un poop tax. Pasobra pa tur kos tin tax. Anto esei e NV ta bai manehá. Anto nan ta spera, Speed, nan ta spera ku pa desèmber binti 23, esei na mei no, yüni, yüli, ougùstùs, sèptèmber, òktober, novèmber, desèmber, shete luna. Den shete luna ton por fin lo por keda kla pa saka un tendering, un destaho públiko, pa wak kua kompania ta bin bende Aruba un un planta nobo. Planta. Planta ku bo handle tur kos ku tin awor aki. Pasobra bo kita bo a kontreo na flush pa bo a wina kandidat. Anto si tur kos ta bon, na desèmber 2025, Skucha bon, nos ta na 2023. December 2025, despues di elekshon, si elekshon ta na 2025, si gobièrnu no kai den e dianan aki, si e no kai pa Aruparking, e lo kai pa RWZI. Na december 2025 nos ta spera ku e planta nobo lo ta den funshon. Kiko e planta nobo ta? Na e momento aki e planta bieu, i bo sa, mi ta bai duna bo notisia no. RWZI Bobari Plas na Aruba a lanta nan a trah'é na aña diesnuebe 72, un aña despues ku Speed a nase. Tres aña promé ku mi mes a nase. Na diesnuebe 72 RWZI a lanta na Bobari Plas pa purifiká awa. Nan a drech'é, nan a kònkel kuné, nan a hasi esaki, nan a hasi tòrò, nan a hasi bolbe. As we speak awe e planta di purifikashon ta manehá 4500 kub di awa pa dia. Den estado ki ta. I kuantu ta drenta? 8000. Ke men 8000 kub di awa ta drenta den pa dia as we speak. E resto ta pasa bai sin Anto purifiká. 4500 e por prosesá. Bo E no resto? bo no mester bai niun skol, bo no mester ta niun ingenieur, bo no mester a studia pa poep zaken pa bo sa ku si ta 4500 e por e por manehá i e ta haña 8000. Ku e nan tin un E ora ei, deficit. e ora ei holó e banda ta bisa bo tur kos. E ta bisa bo tur kos. Oké? Anto ora ku na 2025 e planta nobo drenta den funshon, ke ta kla, E lo manehá 15,000 kub di awa pa dia, ku ta sufisiente, di akuerdo ku ekspertonan, pa e situashon ku nos tin awe i e desaroyonan nobo ku nos ta premirá ora Iberostar habri, ora Centrillo San Nicolas. Pero man, skucha un kos aki. Esun bani rio. Esei ta, esei ta riolering. Riolering. Awo, tin mas kos nos tin ku tene kuenta kuné. E banda, Elmar ta prepará pa e demanda di koriente ku tin e banda. Pero segun mi nan ta riba un mester un bechai koy. Segun e nan tambe tin manera un problema ku e. Un deficit ta yega. E banda ta manera, e lugar ta manera, ami no sa segun mi nan no ta bin nan no por bin produci suficiente coriente facilmente pa e demanda ku ta bin bin. Ora bo anto un hotel nobo na Pabou. Na unda? Pabou no? No ta hopi hotel ta bin papi. Kua ta bin? Ga mi kuminsá splika bo pa pueblo mi ke bo bai spanta pega Ah no, di mas hotel pega pega ku bo kuminda no. Pero laga nos kuminsá di Guli un rato promé. Nos kuminsá di Ritz Carlton bin ariba. Bo ta kòrda e kaso di Benny Zievinger no? Bo ta kòrda e kaso di Alfredo Lowenstein ku a paga un miyon florin pa e no bai den korte? Ta pasó el a haña permiso pa traha dos tower mas. Of ta un tower mas. Ke men a hòl di en ta bin tower nobo. Extra. Un tower shen, dos shen kamer. No, no, no koi loko no. Oké. A anunsiá ein mei, kapas si, djaluna, mester a kuminsá konstrukshon di un tower nobo pa Hilton Hotel. Full, Full dos, hotel. dos, tres shen kamer. Un tower, full un pi, un, komo ta bisa un tower? Un, Sí, sí, un edifisio tower. nobo. Oké. Na Hilton, no ta Radisson, no ta Aruba Caribbean tempo ya. Desaroyo nobo. Desaroyo nobo, esei ta nobo no. E hotel t'ei, pero Nan ta mester nan bai tra amplia, nan ta nan amplia. ta amplia ku mas kamber, mas trahadó, mas wc, mas flush. Bo ta komprendé unda mi ke yega ku bo? Oke bon. Despues bo tin Bani Rio bo tin Sint Regis ku ta basta leu kaba, mi ta wanta bai halto, mi Kaminda wak Strand Politie ta. Bani Strand Politie nan, esei ta un hotel nobo nobo. Esei mihó nan pone su tubo direct pa Bali Plaza bani pariba. Nobo nobo ku si tur kos ta bon ta habri fin di binti 24, fin di otro aña. Nobo nobo. Oke. Nos a sigui bin un tiki mas ariba. Einan bo tin Divi Phoenix. Ah, ku tambe a pidi pa amplia. E ta bai traha un tower nobo einan na Divi Phoenix. Men ta bai Dilanti amplia Embassy. mas kamber. Ta bai bin un shen, dos shen kamber mas na Divi Phoenix. Hotel existente, pero ku tin permiso pa ampliashon. El a pidi beach tambe. E ta bai hañ'é tambe, pasobra ta Divi. Ke men Divi ta haña beach, e e Blue a haña beach, anto esun meimei Embassy, esei no mag haña. Esei si no mag haña. Pasobra e ROPV e ta konta pa Embassy so, e no ta konta ni pa Divi ni pa Blue. Bou mep tur kos por, no? Depende na kua bufete di abogado bo ta. Depende unda bo pasa. Depende Pero ya unda. no tin e karchi kaba, e gai mi trese karchi kaba. El a trese business card kaba. Binse ka mi! Oké. E otro banda, bakabi haña Embassy ka habi ku 330 kamer. Net dilanti di Divi nan. E ta un hotel nobo. Ora bo sigui bin un tiki mas pa riba, tin un par di hotel ka habri kaba grandi tras. Mi ta wak den konstrukshon, ta asina yama Legacy, ku yin nomber, esun di venezolano ni ku mi amigo Otmar duna fiesta i banda, mi no sa ni nan nomber. Pero nan tambe ta habriendo. Ora Tierra del Sol tambe a pidi pa hotel, no? No, pero esei no yega ainda. Nos ta biniendo riba. Awor nos a yega Eagle Beach. Awor nos a yega na Pova Club, kaminda nos ta bai na mucha, bai na bar, pidi cotton candy ku refresco kòrá di e bartender ku e tempu ayá tabata un surnameo ku yama Neef. Ta kòrda Maurin? Nos ta bai serka Neef. Noif na ki mesa ta kòrda? Valley. Reuní ku Rubí nos ta bai Pova Club djadumingu. Yo i polis ta rinan bo ta bai. Bai kumpra cotton candy ku refresco kòrá i despues bira manda un baka. Esei ta e konsekuensia di cotton candy ku refresco kòrá. Òf cherry coke. Mi mama ta bebe cherry coke na Pova. Awor e Pova Club bin na bash'é abou. Anto einan ta bin Iberostar. A cuminsa construi caba. Hotel grandi, mi sa cuanto cama, 300 camber, mi no sa fi cabeza. E benta mi Iberostar, compania di un, un linea spañol, pero hopi hotel na Mexico entre otro. Tin tambe na San Domingo, ni en caminda. Tambe Corrillo, pero Iberostar ta un otro linea spañol masha exitoso, ta habi tres hotel na Aruba. Bo ta scuchando mi? Tres. Un na Pova Club. Ora nan cabi nan, nan ta bay traha e di dos. ku ta na e waterpark. Bo ta kòrda riba Sasaki weg, ta tin e waterpark ku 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 Yonchito a a strika dieshete mion, a koroná, a biba na Merka. Pasobra su kasá huisvrouw a haña tereno pa traha hòtèl i nan a traha waterpark. Hinka e venezolano en dje, laga e kompania bai bankarota. Modik ta abogado di kompania bai bankarota, awor Modik kurator, Modik me a kumpr'é, awor el a pas'é pa Iberostar. Na Venezuela nos a yama e koi negocio redondo. Plaka ta keda drei den mes un bufete di abogado. Ke men manda la kabana di pata pata di tereno pa hotel. Ke men Iberostar ta habri dilanti na Pova Club i ta traha un hotel nobo na Sasakiweg, dus patras, unda tabata e proyekto di di waterpark. Anto como si fuera poco Iberostar a haña permiso pa traha un hotel nobo riba tereno di Tierra del Sol. Ban di Arashi den. Keda tres hotel Iberostar ta bin kuné. Eseinan ta kon esun ku mi tin fo'i mi mente awoki ku ta e banda mesora. Nos no ni menshoná ainda ku hospital tambe a traha towernan nobo ku tambe ta tin mas desaroyo. Nos no ni menshoná ainda kuantu Airbnb, kuantu kas nobo no a traha den ful e área di Esmeralda, Rubí, Safir, mi sa kon yama e barionan ei tras, kaminda ku mi amigu Teodoro ta bai keda den Airbnb ku e muchanan. Bo ta komprendé den bula den pisina. Tur ei banda den kas pa turista. Airbnb. Unda ba kere tur e riolering ei ta bai? Ke men tin un desaroyo grandi banda, anto segun eksperto splika mi mainta, ora ku e Bubali Plas keda, òf Bubali Plas, no se yam'é e Bubali Plas, pero RWZI keda kla na final di 2010, 2025, nan por produsí, nan por manehá 15,000 kub di awa pa dia. Anto kesei lo ta sufisiente. Pero un hende mester bai finansiá e joke aki. Anto p'esei utilities ta bai haba un negoshi nobo, un NV nobo. Mi sa si ta ton ta bira CFO, pasobra mi sa si banko ta bai permití. Pasobra me un banko tin ku bai fia bo ta bai bende bo kos na fin di short siman ya ke men. By the way, m'a check no, nan no a screen ton. Nan no a screen ton. E no pasa veiligheidsonderzoek. Ablief? Nombr'é di bia. Anto wak e joke. Nos amigo Anthony Iroskin mester a pasa un veiligheidsonderzoek pa bira director di Elmar. Nos amigo Coleman mester a pasa un veiligheidsonderzoek pa bira director di web. Yuchi Curiel a echa baina di utilities bai sera. Pasobra el a koe credit card di di ko bai bai gamble kuné manda plaka pa Afrika ku credit card di utilities. Pero yen sèn ke men utilities Aruba tin un record di directornan ku man los, ku dede largo. Ku echamento di baina ku sèn di awa i koriente. Na utilities nos tin un rèkòrt. Anto ora nos numa direktor di utilities e no mester pasa veiligheidsonderzoek. Ta oke, yega nombre. Ora bo ta nombra un hòmber ku ta na bankarota ocho siman ta bende tur su kos na findishi. Banko bende tur ko. Pero e ta bai e ta manehá web Kalmar i e Integridat. i e ta e ta asina íntegro ku e ta bai lanta un NV nobo pa manehá RWZI. Ruman, boso wak su dede bon, pasobra ta pushi ta cuida pisca akinan, wak caya, wak caya. Pero en todo caso, den gobierno di mep tur cosa ta posibel. Anteori, nan ta spera pa binti 25 e koki lo ta cla. Pero pa e dos añanan aki, nan ta treciendo un sistema nobo di, yam'e emergencia, pa basha den e awa ei pa elimina e holó, of pa combati e holó mas cu ta posibel. Pero manera Speed a bisa bo, anos no a studia ingenieria y nos no ta, ta ki bo mester ta bo ta ingenieur etcetera. Pero si mi bisa bo cu e machine por produci, e planta por maneha 4500 cube pa dia y ta haña 8000 cube pa dia, anto bo mes tambe cu e tiki scol cu nos tur tin, Nos por conclui kico ta pasando cu nos tin 3500 cube pa dia di awa di riool cu no ta wordo purifica cu ta keda di riba pa Dios ho lo stinki pa tur e hotel ni banda, restaurant y tur e mo Carbon nos ta papiando bo Por ejemplo, awa di riool, awa di pos, no? Awa di pos. Awa cu ta flush. St. Regis banda di rio ta bay keda cla un djis. Embassy a habri caba mei mei den Bubali Plaza y nan Dios pera cu biento un bolta riba nan y banda. Iberostar a bai halto kaba. Pasa ban di povo, bo ta wak kon el a bai halto kaba. Ei tras, mi sa tur e hotelnan, pero nan a traha yin hotel chikit chikit chikito di e venezolano nin ke kumpra condominium ku hotel ku torno ku bolbe. Mi sa di nan nomber. Pero ta hopi kamber ta bai bin mano, hopi desaroyo. I nos tin ku mira e kos aki bon. Tin un kos ki nan ku mester mester atenshon. Awor mi ta kontento di tende. ku nos amigu, ku nos hopi rèspèt p'e, señor Jossy Figaroa, ta na kabes di e komishon, pasobra Jossy konosé e kui RWZI ki manera ta bisa den su planti man. El a bin manera e salbabida pa nan. El a bin manera e salbabida. Pasobra nan a ripará ku Malon e konta bin stap di lan. Nan tin un Frank Beniti den ku. Ku ta chupa ta chupa pa baha e posishon. Den tur gobièrnu e ta. Den tur gobièrnu e ta koordinador di tur minister. Tempu ya e kore ku go guard ku Mike Eman, Despues Sere ta ku Camino ku Otmar. Audi DOW, despues el a bin leme Otmar. Awe ta ku mep? No, mi ke mep bo ta manda un bandera, segun biento ta supla ta bati, pero. Tene un ko wene, ay no, bo ta manda un bandera di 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 di, kome e bandera nan di e koloi? Pero e tambe tin ku bai solisitá, no? Esei nan a splika mi wei ku e tin ku bai solisitá pa bira direktor, ke men nan ta bai un open solisitatie, tur hende por solisitá, e tambe por, klaro. Si, e ta den famia, e den famia. Anto pa nan, pa nan mira ken. Fremende banda nan. Si, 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 e ta, e ta friends. I family. Ja. E ta friends i family. Pero ban mira, pasobra minister di energia na final ta responsabel, Glenbert Croes, pasobra utilities ta resortá bou di Glenbert. Ke men, m'a konta bo un storia largo pa splika bo ku e tipo di proyektonan ku no tin sèn pa gana, ku no tin mester di bufete di abogado meimei, ku ta konen ku ta hole stinki, ku ta awa shushi, ku ta riolering, ku ta lasten, Esei nos ta pasa pa otro hende. Pero e parti di dip, parti di tereno, Caminda cu Anthony Ruiz por yega cu su business card, tap. Bo mester di mi, ta mi kin. Paso e ta pasa Bel via mi, bel mi. Dip. E tin un business card, hasta tin un QR code. Di saca un potret. Anto bo ta haña, bo saca un potret di QR code, bo ta comunica cu mi. Paso dip ta mi. Anthony Ruiz ta yega, haña tur koke ke den dip. E otro abogadonan mester para den fila nechi pafó den solo, pero e tin su VIP treatment. Ta komprendé? Pero tur kos por tanten ku por. Bo ta komprendé? Pasobra ora kon nan bòlter, anto ahorita direktor ku abogado ku tur ta sali for e porta ku bentana. Pasobra ta un fiesta tin awor den dip, no? Un fi, tur hende por puntra efó, niun permiso no ta sali. Tur hende mester bai korte pa nan haña permiso. Pero tin algun hende ku tin mas suerte ku suerte. Anto esei tambe ta pasando i nos a spera ku por bin un solushon dentro di poko. Ruman a bira dos or mas diesun minüt. Nos a keda kla si, pero nos mester a konta e storia kompleto di RWZI pa boso sa ku meskos tin bia nos ta kritiká ora ku nan bisa nos ku tin trabou ta tuma lugá nos ta tres'é pa bo padilanti tambe bisa bo ku nan ta bezig. Ami ku bo lo ta deseá pa mañan mainta tin un solushon. E bèrdat ta, hendenan eksperto splika mi awe, Patrick, e tipo di plantanan aki no ta na Van Dorp bo ta bai kumpr'é riba shelf. Ta traha nan ta bai trah'é pa bo na bo midí i esei ta tuma su tempu. Ke men, i mester plaka tambe, mester paga. A gobièrnu tin plaka awor. Mas importante, Ke plaka. men promé ku tur kos ta bai lanta un NV nobo, e NV bai fia sèn, aparentemente tin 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 interes pa pa finansiá si, dus bankonan, e fondo di penshun ta willing pa hinka plaka den e NV nobo. Ku mi ta kere de fakto gobièrnu lo para responsabel p'e òf utilities lo para garantia p'e. Ta spera utilities para garantia p'e gebou ban di CMBC na veiling. Pero en todo kaso esaki si utilities por para garantia p'e, anteori e bala por kuminsá lora. Nos a spera ku pronto bin un solushon pasobra bèrdat henter e área hotelero ei banda, henter e bario nòrt ei banda tur ku ta hasi uso di e sistema di riolering ei i tur ku ta víktima di holo stinki i ahigiéniko ku tin ei banda, Tur ke un solushon no mañan, ayera. Pero e realidat ta ku ta bai buska un solushon urgente, midterm, pa e holó i pa e planta. Nan ta spera ku na final di binti 25 nos lo tin un planta nòps nòps, no bis no bis, de pakete tur na plastik ku ta manehá por lo ménos tres biaha di loke ta manehá n'e momento aki ku ta 4500 kub, e ora ei ta bai manehá 15000 kub di awa pa dia. Ta basta awa. No puntra mi kiko ta djes kuantu ta djesinku mil kub, paso atrobe dia ku nan a duna les di ingenieur na La Salle College ta net e dia nos a spijbel bai den kaya, bai de bai de wit bai koi pen. Aruba, nos tin ku bai. Nos tin hamber. Danki pa skucha nos awe i nos I ta mira topa nos tambe. mañan ku Dios su poder atrobe ku enfoke. Esaki ta e sunchi di djaranson yen di energia pa bo keda prepara Pa mañan nos on trobe ku bosnan. Nos konta bo mas. Nos sa ku tur merdia bo tin vários opshon unda bo sigui bo notisianan di serka. Di kurason nos yama bo danki ku awe trobe bo ta tei klabá manera bolo pretu na bruid atrabes di bo guia 88.9 atrabes di Facebook, YouTube i Kanal 55 riba Cable TV. Mañan merdia nos tei atrobe na mesun ora i na mesun emisora. Te mañan.